na nkofo pina be yi wona amu akosie de na ejade dam obabi enkurase okonkuro nkuma animu a ene wekipia be koso no ano odin ano ohye na ani so enyan ba ne sa no a ebi ditu won hofo obi ehwese obi koro no a na odi ahye ne honkuro ho se wi ase ensehwe obi nso hunu ne sa na nigye bre na aba na ne nsanom da na aduro di na viada yi baby so ye 190 gidi esre trade amponse ohun omobo obatan bi su kura ne nsunu mu den eno na Sompa Asem Mpe Nipa fo tenase a na yaka kiro se ne wonam mu sa amere bia no ma abonto yam chechiro ho re mu ani na ho na mu ani mna ho so na Awurade obekasa ho amanema akotote ede amount ye yo tententu ba fo ebo ye ntaba mu ye nam soro na mfamo indicate no de beduru ha ye sese ye fa fom ye do be fa fom ye sese soro fa no so no ye do be fa na enema akotote ede amount midi ye kinsire kwaku buache the nation's uncle of Bishop Lumba ena ubia efreme ndi anumere se kwan ba mu se no Wofa bedi nkoma wo de o se wo fe mejo so na enema akotote ede amaye ukoye MC ho na emrante ne bo adwuma wo ene ndafo miensa na wo ho Kevin ata obo adwuma ne gidi Kevin firi ho azuka nso taye kire adwumadie no ekoso saa nso na me mikrom ni safo kantanka egos ni de hye no ene nipa miensa MC ho ebe yire ne ene we piatum na we yihye yie na adwumadie no akotote ede amaye oko yen TV ho nso so a mahunu se abrante no bowudam kobasa bowudam totone ya ma se bibia bekoyie ede ama Sompa Asem Mpe Nipa omo bo adwuma ho school fees ene ono so bo adwuma madwuma no ekotote oba Sompa Asem Mpe Nipa you producers akukudamfo a ya da bia dada omo na bo ansem no ano na yatimi edibi abraw eye nkwanta bisa Isaac osi nyina nkwanta so mpe omani ana entwen omani nanso da bia dada no eho ano ndi wogina ede twen no endi Awurade Nyankopon wonhyira no na onya ne kase na dwuma pa oboma Sompa Asem Mpe Nipa sanso na eye kokosachi odi ba ku bia no bo se kocha o se scotcha o se why oye o frɛ fon so a o se frɛm kokosachi kocha o se scotcha Frecha yes Frecha we was Sompa TV Sompa radio that's what we say ahoten no aba see the alternate TV so pa ndi adofo no ya na mo we ma so na ode nchia ba ku mienu enum di amam kwantanta ntana ndi otena so na o cheche na adofo oti bozo mpacho mam kwana mchi obi ba ko because intense omunyina kan ya ho na adwumadie no eko tote edemaye ye betena se ya abedwofo atena se da me ka chem za Sompa Asem Mpe Nipa ye panyini obo ya chiri dom mane ma kotote edemaye omono no oso ndi ademono mpanifi ademono efenti no da wo hia mo na oje waje na konwa enche edwumadie no bebre mo na enema akotote ede amamo na me amadepa magudie eye maame porena antipore ono so agina dwa na de ba wa bantem de na no tim se Sompa Asem Mpe Nipa ya yinhira o ayinhira na wotena se no bi antena se no di kan report ne ho fa on se na de ma bantem antipore Awurade yinhira o se da ne da nyina beta adwumadi no achi ama ne kotote ye hia se ya adofo e wo fie nyina so ye sire twedi ampo Nyankopon yinhira de mamo na ya kan akire mo se ye futusem ne de ye nkwatiri no da no ye de mamo na mudi abomu ntoma no amanema akotote di amaw abrabom de senti no Sompa Asem Mpe Nipa ye logo no eye futusem no ye nkotiri no ndu wo fie aboabo ahon firase se wo dwene bibi ho na ewia wonso so wo de wo futusem ede aba ene ma futusem amede ba migidi ye se awafo bi bakun wo fie omo betwe da awre kakra ombeji achiniye kakra wo fie ya na mo hwe na anane ntokwa na ya fa futusem no ede aboye ntoma no ekoma ma ne koma mema ye dikin akoma ne so nam de mafutusem akasa akire Ghana oba bia se abrabomu no
se nyame boa na nya bema wo pese wo ware no wo twisi no so no na ne bebo bra ana wo boa wo na wo nya bema ma ne ye wo ho ade amepa achew hwe no wanka se ntia no da ema mu didi mu kunu matem mo na me ne mo kasa yo so pese abrabo koyie ma wo pese wo kunu timi hwew wo pese nkofo bie filling station mo mo yere no utimi experience bi wo pese nkofo tofo ane bo odin mo yere no utimi experience bi wo pese yetimi hwew ma e wo school atitire mu a hwe na wa mie wano abrabom anka se ntia wo kunu da oba bi tie mi anumre ya wase ni kunu kwase papa ne abufuo pie wo mafie oba bi aka je ni kunu nso ye kasa na wo ka bi be ma no de awrehuo pie o mafie oba bi bie na no ne o ka kire be ma nse mo hwe ne o kire se wo se be ma ni pie ye ontimi mafie obi kura wade agu atemnidie kuro yi a meka ho asem nti ama na wade agu e pa acho e ma wure mfise awurade asem na bo kokodada se ukunu ena ye abusua ne eti oye the founder of the family enti nipa wo dade ya no te se wo ye adwuma na wakasa etia wo adwuma wura defret unya di wo adwuma wura atem a na waye wadwene se ubie afra adwuma nim untimi nya biem wo ye dan adwuma ne yemfa mu biem saa na okunu tie se untimi ni di wo papa wo watem a hwe no wankasa entia ukunu da me pa cho sentime kasa acho ne se oba bi atena fi onkasa ntia ne papa da ne se na no ntia ne da no matter punishment ne papa de ne be fam nanso punishment ne papa de ne fam ni kunu mfa ne mfamu bi da nanso otimi di ni kunu atem usaka yo papa bo pen we ni natem usa papa ma kom de wo pen we ni natem usa papa tia unipa mu pen we ni natem usa o papa twia ba wo so pen wo shout o pen we ni wo papa atem ukunu ntimi nya sa ne ma we nyina bi ntia wo da nso kom ba afie ketua bi no wo so wonye be ma odi ni natem femfram enye ne ehia ni hwe ne wafo ye utimi ye be ma na nso bi bai na kom de wo papa ntimi anya ne mema ye wantimi ankasa ntia ne dia wo so otia se se sa na abrabote enti se wagya untimi nkasa ntia no enkasa ntia wukunu sa wotia tie ye ne na wuni wo papa atam da na wadi wukunu atam anu ho na so wakọ adwuma no ma ya bum kotode ka se miwura afa na matia se atam ne dia mdi umesi na medi na atam fa cheme ma anye ne yie senti na me ka se kire wa numre ne se papa bi awo a wona ye abusua tini nti busa ye twa wa furu ma wo papa ne ye de mani sie fi se ono na wo no ono de ba wi ase ono na ebe hwe wo ono ebe bo ho ba nkosi se oduma nkoma wuo be ba be fa na se wo be ware am ye de wa hye wo kunu nza ne se nti no wade wa furu ma sie wi a ono kuro ya ne ye sa ma ne tudini o ma mi ni every right so to udi unless say o papa ma ne kwan se di we de me am pese wudi bi ba oni right awasha ne so se o papa to wudi a be ma no ofura bonten be fa wo se kunu no ne awamre wo hu bi no ne afa no abaso wo be ware no o papa timi salutu no adawo ware wo no amane kwan se yemfo no ni dini emeso wudi so e kire se sadi ono ahwe wa mu aduru no be ma we na ekọ akoto aso enti wo every right se wodi ni din eso wudi so ne se wo papa mpo de sa respect kasie we ya ma be mai na sa be ma na be ji kofi a afa de dia na ka wona ne wantimi anka nkire wo papa no utimi ka kire sa be mai so why bi pan a anumere wanso wonu hu why bi pan a anumere onso afele ye besre wani die kwan so ne aka kire wo se men kasa ntia wukuna brabo mu da so peso ye promproma hwe wona wo choose se ono na wo pani se kunu edize bibi aba na se na umpe bie mampato twon ho eye better than so be kasa atia be ma no e de no me bebo abobo ano okunu eye abusua ne ti enti yankasa ntia kunu so ya ade bi na amene wa ipacho ye okwan ye fa so ne ka so ya ade bi na sa afono wa sa awade no untumi bie mu a eye better sa odi mpanyimfo besi nkonya ne ode ye ono atwon ho dan so be kasa atia onipa awurade akasa wo yetire. The moment you insult your husband, definitely inshire was a bow about Sokurano, intimate ma tiasiesa. Into a baby aware ejai, ni couldn't mean shanema, all because Casabia or Kaja or Koye. I have a money yabesine, when in unfortunately or Casso, I'm a pamichos as I'm non cranocra, Memon send me a behema, Namena Juma. Me the mamma the Anisia catcher was it.
abrabomu no unya selete be ma so ne bebo bra no mata ne ebekwa akoduro ya wo de ubekom hwe ne kora wa no yie ena wankasa entia no papa minim so TV won ye kan wani agye utirimi ye ode bebre se ntine se ene ye di wo nkomo de ama na me pa ache wo wonso se na ye utriti oba no be ma so onya selete oba se we na abewa no na wo ye dwamanfo mpo se de yan hwe no amfa wo mpna ntwa wo yere mpoa hwe na kata wo na wo yere daso wamfa wo mpna nkwa ankoda so enjire buo etifie ho nhyira so emasika mafie hwe no wo ntu sa na mo ne bi da wa ye bi da mpo ene kan ho ntam se ensi biem ye hwe no amasa de na ensi biem be ma butimi fuaa no aka cha no se otimi yoba ebedi 3 days no ma solve issue no na nipa wontimi yoba na sa beda keta so na ne nada papa ya kura wo yiri se kosua veru yiri ma yiri nwunu se ono na chi no ni obi ase obedi nsemoni mpo a treat oba ne sa akwan ne so na da bia sa wo yiri sere wo wani die mu ndia adiska ba wabobo ano se wutu kwan da korope na wo yiri timi fewa adi nhira bra wabobo ano sempo unya wo ba bi ko na yiri timi ka se mi kunu ni hayi die amane ma nko yie mame a uye nhira edime pacho hunu ha betutu oba na waserete ne se wo yire no cherish ne kakra ya mane nsere kakra etoda ni agro kakra apa wakwaji oba na betena fie agudie ba ko nkozo for past 10 years osusu asa aka achi oba nse mo mfa adamfo eno nam sa ya wimu waye eja wo ye tire nti wo pia atama ape na oba fie ono so mra chechire nse mu wo mpie bi na wo triti obi ba sa yie na da bi o hye da mu su no papa nti ko ye adwuma free se sika bebani da oba ni su so fomu yi edu free se wadwuma ne be kosuru ni oba wona ne tew ma ne hwe ono abra ne ho de kakra supporto afin susu dura papa edu timi surprise ne kakra ma ne nsere se we de me kru na de watch ibra me obi aware be ma me kana asem ya ware up to date ontimi nkwa abonten twade a efe sa ade we de ne boarding ekoso 2 million 3 million ekoso 15 million 5 million me de cha me yire da woni bi na ntimo betena 60 years da woni bi ani die ne wo he eni die kwa so pato buyere kakra wate etoda masede mra nanim kakra wate etoda fani pie kakra bi kwotena baabi ompahweo eye moto ba kope na gi nkofo so se die eto ne 7 cd mienu pe fato ade so monwe na monsese na momra fi wate na oba ni di ho ya wo sugu ni mu enye eyesa wo ye adwuma emfa da o ma yiri gu ho me kokko gu abrabo so dodo ono kasasi ade o ya ufre adwuma ba na ni bo wani ma ne next because anyama wo hunu fa ho nyina ya yaw ne wote fa ho nyina ya yaw ne wo ka kire ne nyina ya yaw me pato mo ba ne nsere kakra no no so yi onipa ofira busua bi mu sade ya na wote so oni aba ho atoche ma wo yam hye wo no won so yi obi nua ba treat ni yie kakra kanefe wa pie wa hia toma atoba akwa surprise wo yire oba ni mobi ono abeka eno atompata ne aye di gina manim ade so bo nya dini bia o ba baransu nim sa ade ne ye na wontimi ntom makoransu wontimi nyiska se ye nkoto hunu anda ne nya ne fa wontimi nyiska se ye nkoto ba to beto ho tantantan am wo fili se wonye nipa inu ya so anu aye yade aya ma abotomu nka ho wate ebe sovo sa ha oni nyina we ani afutu sama me de bere wanumre e wo Sompa Asem Mpe Nipa dwumadi so minim se sabre omo keka omo tiribo mu ofio mi omieni na hwe se apa ya kase we se ahapa abomasem so be mamonya ne ntokwa enya asumdie man na ne ma enko tote emfa emaye agudie polina ofa medase mechia ya tifo ene ya hwefu nyina ena wo futu sam ne so ene so eginamu enti yebesra awarefo se de ofa kan ye no se de atoche ma bia no yemfanye futusem na emwa yen ewo yawadi mu ofa na ma futusem no ye wo enema bebre bi edi ni panya
kasabi di nipa nya em say etiefo bi no mu adwene nya ma so eye enkukuo asem aye ka kire obi hwi ni sa na metimi aka na enkukuo asem aye ka kire obi anytime bia na em say hwehwe mu ne doctors na me ate ase say nipa adwene no wadwene da wutiri mu no eno na ye asem a wote na ye aduane adwene no edie eti anytime bia asem bia wo betie bia no ekodi adwene ni tiri mu dem a ema wabrabɔ ne woniema ebrase yetimi kwa asɔre dem na bia osofo titiri asɔre ni asɔfo bi na ya na etimi yesa wo bewu mi hu se wo bewu saa ade no anyi ntum se wonya gitum a anytime bia ebedi wabrabɔ ne so ebetena wo so ebebem eti anytime bia ye beti saa nsɛm no ye mmɔ ye homɔden se yanyi ntum se wa anyi antum a nya de ebɛyɛ adwuma ɛwɔ wo so wotimi sua adwuma na obi afro se adwuma we di nya de a wobetimi ayɛ den esua obi kura timi ka se master we ya wokosua ne ho adwuma di nya de a wobetimi ayɛ den esua wie oni suban otisei enye saa de ani ntum eni sa woje saa de ani ntum na nya de a ebebo ko se tem bia asem na wobeti ebekɔ wadwini mu no eno na wonam enti eni tem bia ne ma wo bre e wa brabom ye woni pa bebrebe ni yema bebrebe ekoso ebi kura wade bi a wo komu na obi afrɛ wo ade a wo komu ide emoa wo eni kwa se ogitum manyi ntum na mom nya kokoduro ni nsiye sabe se konkonsa ni kura timi ko di konkonsa ekonya mo wanka poko no adi a ente se wo asabe wasi wadwini mu pi na wo do ho amanya me se de wo ye no wo ho akokoduro so obetimi aye enya wo na nyankopon ntimi nya dan emoa wo enti anytime bi asa engugu asem no edi yenya e wo ne ma bebrebe mu ena somasi be ye wusei ena we be ye wusei obi kura timi bebrebe bi be ko asore na sofo ne se ye betwitwa obi na mi gina ho wa frɛ me wo se me kura na ma san hwe machi se mia osim na me se medie obi eni hwa obetimi atwitwa me kan no ma dwini batman kan ma sofo no anti enti saa de no hye mi nkura ma medwene saa de no ko akiri se enipa sem bia wo beti a wa hwe ye nkukuo asem a bebre wa bra base no try na ye hu se wonyi ntum obetimi ka se me kura de me hu se mo abusua mu obi ntu kwan da enyi saa de ni ntum onko de kwan no obetu bi obetimi ka se efie de yensi daida enyi saa de ni ntum obi woman na bi betini afro say ye fie de ye nwale yensi dan ye mobrai wako school abro so aya se bi JHS wo a wo beti saa asem no manyi saa de ni ntum na mom sugu nyame so wonko a na nyame ebetini aye dai apie obi sua adwuma na ya ka kire ne say ye fie de obi ansua adwuma dawo nipa otimi sua adwuma epon ne ho eye nipa sebe mpredua okodi mate na wotimi ye driver abusua batan ni nyina o etiefo nipa otimi asua adwuma pon ne ho a ne wo ye master no eye obi sebe mpredua okodi mate a osua adwuma enozo ko yentu tirinsa ne wo ye driver na mum ne meka ne se saa asem no ma ya nyintum sebe mpredua so obi akodi mate na wo ye driver won so betimi abe doctor ama na ye woni ma pii ho a ye se ya abusua no me fine yete ase but abusua no me na bi atimi abreki true akọ omo anim eti de me sre yetiefo ya hwefo ene ya dofodom se ade bia obi beka kire wo a eye nkukuo bia no beba wabrabo mu no menye saa de ani ntum na emom kuna kwa wanim na fa wonsem nyina de emma nyame fa wonsem eye mpaibɔ tem bia no tie de nyame mom beka na emom ntie de nipa beka anytime bia na yetadi nkomo bebrebe wa monten nipa wanya sika kora bia pesa o de start business bi no na fe na akɔkyerɛkyerɛ mu akyerɛ obi na nipa na bebu abam saa de no enyi ntum entu saa na mo ne kora sa akɔkyerɛkyerɛ mu akyerɛ obi na nipa kora ka akyerɛ o se ei na wona na so mesi wo refi se na oyɛ bodwa wa ha yegu ye mu fie de saa o saa de na enyi ntum sabi obi na yɛ bodwa na anya yi a wonko a bodwa no ebetimi amu ha store esi store so kra man nkɔfo ana wabusuafo enso ayɛ dɛ aba mu bi wo ko school a no obi se ye de fie de wuduru JHS ana se SHS a na wawu ana sebe mpredua na wabodam enye saa de ani ntum enipa bebre di sansam na chiama sebe adwene no afpeke ama edi wo mutiri mu dam ama ne wo mabrabo abrase sebe mpredua wo hia obi wa abonten na nkuku asam wo beka kire wo a si wakoma mu pi na ji wo hutum se saa de no menyi ntum
na emom enya de enya abrabo e kan say suban boni bi anase ne ma boni bi ye de e o mabrabo ti de na me kan say nipa bia sabin producer ye ti asase so na obi di nkuguo sem bi e ba yakwam ana wo frɛ ye akasa asem na atu ye tiri because ofa emprepi no utimi ko ba bi na obi ahye wonkom bi wo be nya accident wo be ye say fine e bi ne nyame na ida na di e di akere odi fo ne emom wo ye ka asem na akere wo kura wo mudiem manyi ntum cause nya de a e be dey e beba mu na kura wo mudiem na yiro ho na sum nyame na bo nyame mpa ye yie cause me di kai ka say sabe mpredu asase konkonsani etimi kodi konkonsan nyamo wanka kubanu adi a empre dudu sei na Kristo ni wode won sem be nyame ontini nya de enhira wontini me sere ne se enkuku asem eni hwamodi asem no maye nyintum na emom yenkonko yanim na nyame obehira ye ofa me da ase okay manyintum na wawurade nyankopon obehira so obi kan kugu asem kire wa kan wadwunum se ensi enya adwuma awurade anka bi eba ne sa obekon akowonum onso ofutu sem ne se omono asamwa Wofa Lumba me da se bebe enche atifo ni ahwefo odosomi mu PR for odosomi mu manager Robert bebe obi achiao se ono ya no dey top ntunso enya ne se ya ne nso ya dey top team manager Robert bebe obi a every show good luck say odosomi mu no ekosoro na efiafo mpanimfo nyina na futu semi ekoma enwianu ma ne omo ya adwan because hwe hu ye na wu a ebe hadwen ebe hadwen na pramso nyina na wadaro ma me chawo bebia wo bia ajaba jiwari papa me chawo this week there one ma jusi kana me amede bebro me amede bebro na futu sem na me de ba ne ye mo wani na wonne week wani ji awojim anada ni danya wani ji awoje mo wani na ho abiti nipa bebre mo wani na ho wani ji awojim and the weekend so kokko diva mamu a nkene friend samadishwa okay but en Ghana ye sua bi nti se edu weekends ne start Friday a samre yetia ne yehu bi ba ye pon apatuka ko miamia bi o ma start enti mo wani nye ana hwe yie mo wani na ho wani jim a woji wagudeti na America sa edu me bia nipa wo wasusu papa na obi asusu bone de brew but wo we hu da ma me anya ne nimfie so se nyankopon de mfie ba akwa ka de fie ma me di ne birthday ni me di ma no obi tachire onsa na esi ho no wadwan na esi wa poison do mo wani na ho wani ji awoji ya wadwuma me ye to party yakoji baby ye to party ya wadwuma unnim de woni patrim enu nti unim se wonu nwia na te ho unim se woni wadanfo na te ho me soya ba o unsa na esi ho no ya di account enche bia brache bi fi Canada mam ebe o man mu na wo baaye no ene wo so to party amanifie fo ne nanfofo party na ende oko abrante ne ko woni na ho woni ji awoji wate emma ye sisuo wa ku minim se obera emre bi Nigeria fo bi ne Ghana fo ma bi pie na wo before ne after no abra wo ba no ete be ma ne na so na nse twa na na nam na wonim se wo ma plan so mu koku no ikodi na wu asem we ahomte na wo ba no tam asem ne si sa na wo mu anase se mu ho no ge na ginani ya jigu no so o pregidi sen na wo mu dodo no mu oguro no last minute wo mu ko twa ne titu nwuram atale ehye no ene mama fo hu sa nra na wo mu wa ginani mu wani na ho wani ji a wo jim wate abrante a wasi so birthday ye wo de oba birthday ye wo de ani ji ye me kase ani je ne mu wani na ho ya hwe ye wo wani ji mu ade na ntina obetra na di panyakopo abo ne wa hira wo na sabi sika kakra wo na sabi wo ka bi dam wa si fie kakra ade eti na se otra ma rewo ku ma wani nyi na mom ya hwe ye e wo wani ji mu
manfo konsedo amanfo poison amanfo ye wie a akase nyame na dema nyame na ejeda bi enye wuo bia na nyame na edan eto ne nsa frɛ wo hweyie e wani gi a wogiem ene weekendi minim se wa fa ho wa hyehye wo mo ready dika wani ntonwi watoato aso nyame nim nyansanti wuti wian ra me se ye pon ye na me se me pɛ ayi bia wo krofro mu a na me pake me kai na ema bia me kɔto amo bia ho ebi ameka amanfo because na me so me kwa kope bibia kama wuti ye pon program sa na kom kakao do amanfo fa me nko se na so koye dai na me so me kope bibi kakadi na kwa ku me duro na ema bia me kɔto me Wofa asefo ni me nwa ma bi omo na mbaye 5 na wunti mi ntake alangajwa me se ba ko ne mesha wabo wana ma na atwifo na me so oh wo ye magic priest ade ankoa na rentale bia na de santale na wan hye enkoye o ampa o akono be ma ne de wo bekọ na busase wani di na ogide wo kwa aba question kwa ku ya to atuyi senkaka wo kofo ana wo kotu ka na nka wo bewu a ka wontu o ka betan amade a che mefro pragia enu ti wani je na wo kwa akwaje be ma na wo be fro no hu ne da de bia me ka se ma wa kukudo che mema so pone so fa via na ho city hotel we ya esumi mu ye nua ma ne ja but wo ye be ma na nko akofa na o ka se ya empempe bia ba wan reka no beto me ka jaka no akofie nanso enua ma no gya ho ampo what dress kama inchenzi gu nan wo ye hwam kama wo ya akoma hwan eye ne aye ntia wo be ma na obeso opa na nyanyam bia wuni no eti mo wani na ho ampa se be ma na se wo ba pe na emom nipa ye nyanyankopo ye nipa trimuti mo wani na ho be ma de wo kọ wo de wo kọ kan sema kese o kan chese de ni wo nyina wo ka to so ababa wa udi na chi de na kọ ampa wo mu se bi wa mu bouncer ye won krofo bi o mo guide mo but ma men ka sem se woni be ma okowura da mu a bouncer no won ka ho bi ogina bonten ne nti se odu ko no okoku a ma mi e sister nti me pa che wonim mi nwa be ma me se wo ji wani atobo mo wani na wani je na wo jim na ye wo se do na minim se akokọ nim se da obabo sa nka ni refi se akroma wo ho akokọ ojinani saa na ojinani akokọ tubo na otanfo watetaw wonu mai tubo ka bibia akira akokọ ne mai a omo ntiase tunani ohuntam tunani saa ne te akokọ ne wo bai tubo se na kroma tedua bi so ye hu ya ne se wo ba hu arewa ba fie nipa da sani a wotie me wo ye be ma ayo ba wo ye obi bia ne je de eni nko nipa ba akofo ho aberewa bi kura sabi ni fie wadu sabi ye agi nani ye to ne bedian ma no ya to ne pono kakra kese pa wo ba bi ma mi nye nipa nya na nya ne saa nipa no ono wo ko no ba wo best man no se de ono wo ko wo no ba no wo de hanka chi vipa wanim wo ye wo se ba to wo bo mo wani na ho awo no ma bi ho wan hwe ya obefra tasfo asase so abre ne nyame na afraw okay tena mafutu sam na me de ama no me se ade bia wo ye bia wona mo bia wotu bia wo party wo bekọ ayase wo bekọ obukọ ayase a obi fom no ma saa ketai na wo sa na waje ye ye boso me sre wo wonsa no wadwian no watu sisi wo mu wani na ho oni mra ho so na dom ani sa yo so takrache okay mafutu sam na me de ama no wani na ho ya hwe ye o woni jim bedas okay mo wani na ho na ya hweye ebra wani agye ebra ne ma akoyi ama ebra wa puntu obi ase ebra wa kopia yie na se ene oni patime kwa akodura yie ase eho na no okoko nam aso onwe bi wo fie da eno ne ye kan atro se mo wani na ho na ba bi ade afu bia no owuo ene amane etai ewo ho onzo afutu sam ne se wa wo fie number ne 0551 931 0551 0548 931 0548 931 hello Pacho udi mo ka sefri Pacho anti Wofa Lumba wase ase what say Ami adumamo so Radi ayade me yere ti apoyiri I put to say we
why are dear pa no crack? Obi kwa yasia aduane nyina opeso se say bi kuku de fridge ni enso aduane ade chekura na aye bibie wo ho ensie ni anu ma ya ni na ho pa na akụkọ nam no kwa mo ya pon de me da mo nyame ne mo nya adwuma nyame ne wo so ntena vie. Hello. Good evening, boss. Ubuntu. Good evening, sir. Ogolo ni Sompa, German of the seat. Lockdown into Sidimwa. Yes, Sompa TV sa. Yebaba mwaso. Omoni na ho. Na menyintum mfata futu ni nyina ya futua. Utia. Shew. Udide kwa mudene. Menyintum. Eye futu bia. De papa. Se obi akache so hu ogolo. Untimi waria kache nyankupo dimu nyonya se me nyintum da na majiria ta so se na wari ateki se dia ni monyam mo ninna ho so ya ade bia ababo ye na moyi mo woni na ho sa afo wa na mbra panyin kan ye bi mu wa e wo bia enfri nyame na ne omka ne se ye de sivia nyame na de nyame no anoji nya no ko mo woni na ho se abo bra panyin wa men che kuto na men che me foment yo na bo wala na smansa na na ba nyi kwa ya Frederick Ewradi nshira na em se nkwanta no anyama nso Ewradi nshira se ne nsateta no en Hello. Good morning. Good morning, good evening, madam. Hello, Mpacho menti o wo so ai chimu TV set go for my. Hello. Odo we aje odo Mpacho mo ade nchire nko na low TV ni my why. Nyame onhyira won so Ewrade nye okase pa. Hello. Good evening. Ewrade ayade dodo na won so Nyame adom. Nyame nhyira mo pa o mujuma na mujino. Amen. Nyame mamo kwa tempe. Okay. Avridia e bomba yesi akoma mo wade na mbele ya. Amen. Ofamu mfe adom kwa adom. Amen. Yamas. Yenso ye dawo ase. Yenso ye dawo ase. Ahaya Sompa Asem Mpe Nipa. Onso frɛ wafutusem ene sei. Edru fiada bia dwumadia ekoso ane wafutusem. Hello. Good evening. Good evening, sir. Okay, from for you can Asem Mpe could do Royal Art. Hofu nyina ho ye de. Nyame adomo bia ho ye. Ye do bo ade Asem Pacho adwenche wafutusem. You made it. But see, I want to say that I'm going to go to the program, Papa Money, yes, Papa. Yes, in the whole idea, who to them said, yeah, that I see you so. Because someone, you know, yeah, not a down so. But I mean, me, my normal talented and quite a Amen. Amen. So near Rade and Tina, baby, I will on count on crowd, and Famaye. Hello. Ebajo. Hello. Yes, sir. Bajo didn't baby agase free. Oh, okay. Bajo, what for? Yeah. Bajo nan me say yinya botrema. Ya yenem bune. Ya gupo se pama dashi bi. Okay. We say papa. Apollo. Na de ba roye. And I did not create and I did compile to do now. Subversive to an Bishop Lumba, I was to host. That is to be beer and for us as Libya or we are probably the number and I was
ye nya abotire ma nyankopon o ne pa bi ma no mu sie no ma taki o free kwa edo ma pro boya TV oba na mi shira nyankopon mo eri ni so no fasi onyame obekire mase akosi nyame nshira ba bia wo bia na onye o kese abotire ye hello bajo dini ba bia gaza free Pacho me de kaka me ka se inside chiman kaka mpacho wa futuzem ana pacho Wofa Lumba asema okaye no atoba kuma sopa titiri u se oba woni be ma tia na be ma ye ho ade ni ko asa wo kasa tia nda ena esa so koma me ma no so on say very moment be ma wo be di ba bia tem bi start bi ko me de ba se ifu atem o wi a no ahwe se ba ne beda ba no no be de o bet e o so do na wu akwa se papa o ba na bia wadi u ba tem akwa ne mo bi ubo na umo but ma oda owo ma se ega no itimi ayira and itimi kofem nti yen na yen hwe e honi ye da se nya menka mo no no mo yaji so ohun aka last two callers hello yes the mbacho good evening fine no apom radio ya dodo udini ba bia ka sefri like I said, I didn't know from my children. Oh, you pretty, Mama, and you just like many, Mama washing clean Papa. But I want to ask me when you change now and they're with some worker. They am bad, I only have to so they the mala. But you, media, or Bia, no about the Bia, who goes to me, we want that. One can we to pedia obey yam we azim takrade for no bi na aba no kasande dese de enfante ebono de hello Oben yes yam bacho udini ba bia kasa free ya je free na na ana yam bacho futusem le bachi ni siamo ma fa moye che di peglia ne deve ni amma mo fuji se ni kanta ma di mwanda ni nyami chama onye fambo Eradi unshira wonsoso na onye okese aha eye Sompa Asem Mpe Nipa hello last call am pacho dini baby akase hello pacho yeti ora yeti o kasa mo adwenkyere nko ora wutie wo ho emmoaye Eradi nshira o se ne wonso otimi baaye eya Sompa Asem Mpe Nipa da biara da sade ye no yesisu obi ajeje obi teto menteme ho ase asisie apoa aha na woso odwane beto a ne senti ne ye betena sede a ne ye behwe asovo nkofo ha na mama ne ensem wo fia na nsa ne ye bekonsem no so ye ne odifo Samuel ejwetwe nkomo odifo Samuel wo fia o ene ne betwe nkomo simadu ya na afi ye de nsem a ehye ntokrom ba bia ne ye de abra ne asem abaha obi a wo ye adwuma mkakra bi asa ne mpabo ate wo hwe mpabo aya eno ne nan afa ho ahono ebesi ne wachini ba bia wonya yaresa ene nsem no ano wo hye ne efiada ne ye de bana no wo de to bojemre na ehwe opanimpa epacho memawo akwaba Lumba meje oso ibi aboko dia na meti ase de radiase so di for Samuel aswe yo hoidi enu se nyame adaroma bibia esemo bo adwuma ho ye na se papa tena na kunya kese mu dia na tumi nyina akademo ahonhom nyina akademo dia woso wo den no na wo tie mu pachew nti manhia hemboboa no de adanse nko a na ekoso ho no isan se nyame de tumi ano odene e de ama papa no
na papa no so amfa anya asantemane Ghana man abro na wabie na tabamu so obi a wo ha wo amane a wo Ghana fa na wiase be bia o se bla na ono ankasa enfri na komamu na o mie o code ma na o ha amane yare a ato so no ho nto umpe we na apane ehene tumba se odi for samo wa hoden a wa hoden no kure yeso wosono no kure ni wa ne ma no nyuma mo bo ne ho no wosono na aba enu anu aka no divu se ma ba ni ame tenase anu ai tenase ya me pe da china echina otina kunya kese e be yire se o wo so ho no mo ejana so gidi wa china da odi for samo na atina kunya kese wow eti o how amane biala eda wo so no brabe she odi for Samuel na one wuni nkasasie 101 enya asole ade ba ko e de wo ho no se e ho no nya asole eye cancel oba ono wonko a na etena se na o hawo ne amane no oba wahwe wonsem waka problem na kire wo de de no o ka wi a na o di problem na no pomasible no na o di amao na wakofie no akodi ye na amane Lumba obi ba e ho no mo last 3 weeks soja ni be mapa o suma ma adai onu soja ni na timi atitin mo remu ahwe oba am oba na wie university omo nyina didi omo aw be mapa be mesu o wie ye no oba nche se wo hu ba bi oba no okra na wakoye ni soja asema kire no oba na blacklist no we deleting the number we be bi obi hia oba no e baza so oba new number friend ground for na danfo we no obi hia no se no tie wetu akotena ha obedi akire be ko honom no no be ko no wonte honom we china na obi kire no odi for Samuel so ye se omla ana obi pie honom o pie honom papa de akwankire ema no okoye no just 3 weeks pe no oba no oba ni di na che one ne ba wow oba no oba akwankire ni gu form no be oba ni di na che one ya di code ni gu hanki fita ni mo e de man no oba no oba ni 3 weeks oba na aba oba no oba ni di na che oba o sresresa e bia wa bo ba bi ho ka obo no ho ka nkasa se wo so wa hia de wo ye papa se ne wo wa hia de wo sika se ne wo wa hia de wo nanum se ne wo wa hia de wo daka papa mu se ne wo enti o ka ni nyina no wa hu ne se ye ka bra be hia odi for Samuel yale bi ato so wo di ananti wa chini woni ba bi a won koye ahoto ntimi ma odi for Samuel so wa bie na epono kumasi menhia hemboa no ejaba family house ho no odi for Samuel tenasi free adwoada ekope memenda na wo hwe nyamemba na wo sue nyamemba free won pochire mu promise and faith awale adwuma na abesom na aye basa okwa enkwa ba ma wafefo no mu si so nyina obi ekwa nanimo na so nko ade ba bi wugina na wugina university ya mokoye ka class na akora na ka obo homode sin obia but mo wie school no wafefo nya obi anya adwuma ye ba wo de o ma me na san noa ene wasan ba didi krachini obi awale wasan na yiri nyina didi abusuan fie Asem Lumba ya pa areho what is ka wale awie but wale oban betena fie no se bi na wo ka no just o ma me na noa nya bi ene wa ba bi dibi what one mo o ye de be hwehwe wa brabo ni nkoso wo fie ho be hwehwe wa brabo no bibi koso yesi won tua wa chiri ka ya makwan ma won kɔ wani mu enu ti no Nyankopɔn edisa code kese na modi for Samuel akwankyerega se brabe hia no 101 na be tua wa chiri ka na yenya wo na afire ofuti no bobra no Lumba aya na de biam kasa me ameti hei me ya adanse e ma odi for Samuel e say me de be ye 3 years 4 years pictures bi kire wa obekasa enyamia areho mehuda areho obekasa enyamia me kromfo mo hwa minum sa asem ameka no enya tro na metwa so but enne me share with you for Samuel no bie code no ablabo na sesa obi timi share me no obi sam say eh enti wo da ho ogan na heye o ba da bai ebi no se ma tu kwan no waba me nko ba bia akwanche na abie enema mu ama so banyi na mesida ne dim no mabuza se sese goku aso
ise koko nsi atoto buonim na me ne obi na edo koko me was 7 pools ni pakro 2 pools pe enso ultimate koko bag be me ensa enan na me am 7 pools 1 ena ultimate sa how na koso a ye badi for wa mo atimba obe odi for honma odi for betimi ahwe aya enho adwuma ma esan say adie bia ekoso honamu bia no ye wo spiritual backing obi una waka obi die eye 1 pool wo die 15 pools de ne die 1 pool no watimi at 10 bags wo die 15 pools what a half bag eye de the course eduro kro na ye de bag kro mo ma munyina mo kosan lie e wo kokko krache hono mo ekwaji bie no e bia no no di go ne die so bia na so di go die so eye de no no die na so na wo die de intime so eye de na munyina mo die ne go nhirani na wo die no nko ade ne nyina progu eye de na mo die ne nyina time so ye na wo die no nko ade akatie si so wo die no nko ade asukuo wo die no nko ade okobo a na abo apo bibi wo akire agye so be odifo Samuel akwanchileja na wo hwehwe mu mawo na wo kire wo se ade sei na ekoso asase ne so Lumba nano na me ka se abranche bi ono dokoko kakraka asam na ejeminsam wa dokoko no ana ofle no wofa na no wofa ba wo mu nam kokoko ni ma na waka che no wofa ne se wofa ko adwuma metimi aye ni o na me hwese afi kakra na menya ni nyina no eja busia fie no me ban ma ba be ye ni ye ofasere ya ofase so sere no edi bosumi nwotwe no ofase da hu eguso sere obodam flat obebo wona ba be he wona be ya busua ni ye obebo ntem kura so enti no sa odehie bi krakresi ne so edam krakra bla kumasi menhia hembobo ano eja ba family have be share odi for some so panyi obi aye krado obi tikem number ni hia ni pakro fa number no odi for someone number ne frɛ na asofo no enu mu enkasa 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 odi for someone number no okay odi for somewhere ono ubedi nkomo na wa ya kirew na ekira kwan bla be share 101 na enkomo bi ohu bia no odi for somewhere enu ni no mie bi ne ma so kirew na won sane okay o mo no fa bi so so kwaku wo de tiawa edi ka ka se nipa de o ti wiase a ntan ho kwa papa em se no obeka sai and na wo ka koku asem bi mi amedi ho adanse se papa o ye kokufu papa no kokufu usimu a ekura ebom ya ayakobe 9 wow nanso papa ntimi nte 10 bucks enhwese for yakobe de wo na papa yi abodi for some of akwankyere me kai we de me se me nkase se na oba akwankyere de man papa no hwe koku no na wo hwe akwankyere odi for de man na iswa eno aso ka che nse bebia ni koku na boye dem on ye ka boye aso che on sa ho anwea emfamra ode ya akwankyere de man papa no kire se eduru time a koku esese so no ya onam ni koku fu mu hu afafranto kese yete sa komada kwankyere to peti koku fu afafranto cha konoma de pese kan nyina ne se onu gugu ne so me na me ka kire onu tufo betu nyum wo se ni wiasa setena nya ni gie nkwanhia nko a eno ti na na de bia ye ka akwankyere me menya ka anka nipa dasani bia no awade a wokọ wade ampa oba no woni street so woni bibia ya ofe na mo wabusam dabi untimi nkwati nyame na untimi nkwati akwankyere de bia me ka sa se mo hye papa tu no hye wo ebra ne wo fie no ho a eno ma ekoso wo gi akini na se wo se waka na se ma che na akwankyere wade ama wo busu pe eya asem edi ayo ena na wonamu awuja mu ya adwuma tini e ka cho se wokoma nhye gya kokko na so bebia tam wode ya adwuma nya adwuma se 7 pesa wokotena bebia wobekọ no wobekọ akotena wo sa wobekọ fie no awale nso agu dabi nunsia tu no na hu dabi kwana brantem wakwankyere obi antipi dabi wode wokọ anu ansam aba
de omu bia no na nani pa aba no wo ka no kurache no ompe baby obekọ a ye de besi ni ja obi wakọ difo akwanche de man cross akwanche me ha wona dam so no so na akwanche keto we de ende eku ye no echisi ye ka cho se kwasesa million de be make ni fertilizer bottle ni sheet bottle nyina bra de nipa ye pe no akwanche ne keto abi so for twa fast amount ono so ko fi okodidi ani asa agro ye pese ye ka cho nyina ne se akwanche de emfa ni agro obi watu no wasi obi aso ya akwanche ja ye on de wo se onya sore brabeja akwanche no se nipa no na setra nya den enso na nipa da se ni pese sebi wo ko sebi aso dan bi sebi si ko dia ba bi ni wakọ ni abu ni je ne wo so ye bo enwuma ne sakakra nsa odifo sebi waye sebi abotre onyina wonkwam betima ka se Ghana hakumase ya station be na papa nkoye eye menu mienu nti adie nti na wade a wo koye nyu be ya yibia wa wade agu unim die ntira ebra wo de kawa ne hye onsase na wo ye onsase wo de hye no obi abagi ne honhom ko na unim ache etibusa wonsa na mafo nya ko wade no akoye ama omo me de ko na mikuru wo sika mikuru mi na ne buafo e de tia ena wa wonsa kwaku ena se wo kwa wo de ase a first no obi sa ne de spray ne ade nyina ene ye se ajai ye ni ada ho enso ko ma sa change method no e de afa ba bi foforo enu nti wa kwantu sem wa wade especially wa wade ba ma wasi su adu time so wade o ka se ko wadwuma so ko yie usuro timi wade oni ma nan ya wo asia obu okra na ya san ya na de o ma san se ye ya na san chesi wadwim umma kra wo hwe wo mo enti kone kwaji akwanche ewo difo somewhere ho ajaba family house manjia ya so finka na eba wo de me se entwa me se Dr. Me wo de si agaga janche udu ha de also pe e friend say Dr. Mensa okay udu manjia pe manjia ba bia kromu akrakra wo ne nga o ka se manjia woni ba bi kro ko na kwaji akwanche nya akwanche bi de be ma obi amaka cho se ye de ma na ukofie ne se wadwe yon tantane wa hu a ye de number gu ase wo de bomode frɛ fa wo penye wo da no obi no abeda be won to confirm wo da no obi abeda se be won to ice cream man enso sankrofo nso ne wo da nso ma unya feeling wo bun sama de wonu wo da no sa ma unya feeling che be ma kora na woni na hia no na wo se wo no ma later na yale ayo yale sayo kujunfo promise and fail so fani nyina ko odifo sama ho akwanche ja fa koka wasem che no na akwanche be ma no koso na ye na bebo odifo sama na ote ne nka no so for fa number ni twimbi ni anko na atifo no emfre ahwefo ne de number ne gu screen no ase no Wofa na monfre 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 odi for someone number what transfer adwada akopem memenda anopa no nsia ne fa no asore wi anomiensa eda ochina odi for someone etana akunya kesiemu ti baby biara awo no bra be shi odi for someone na onyi wo ha no amane enfiri so menhia boboa no papa ne bo adwuma gidigidi ntia nwumre start bobo ne ma no se ofira kira na ahomachi isim oba ntema na wakontem wacha 15 minutes or 30 minutes na papa ya de bibia kogu na asumdua ba asem ofia ha o ena asem aba o ena asem wasie o ye bepe kuro no ahwe ya pe kuro no atie na ofosuo mi aminu yotaka say ukuro bi ukuro mu asem abefiru aba bi anya peche ye be say nkuro bi na asem efiri mu aba ene nkomo dafi ha ne jadem osi bibi ni wiase osi bibi ntimi wo egofo bi di omo nkwama ena hunu se wiase abraba yebo no bibi wo wiase pa yenko computer so de mra sisia ne yemfa ne ho mra ye computer so de aba. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh,
tasty, delicious. Boris Beef Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hianye pa enye brakasa nko nuaban ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na abakwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni sushie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to King's Walk Heba ne Heroes Heba Accra Okesi Drug Lane Dani Heba Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunwane Kashenkari Supermarket Asantwa Heba ne Bibidro Depot Techiman Sewa Heba Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu emu agiatum prekese powder aduane sa ye eduro ye yo tententu ba fo ya boye ntaba mu ye namsoro enam fom enenso so eye fiada ya sanso akwa bi aba ni aba no ano den na ano ehye mesese osisi prisi obi sisi wesisi ni bisasa bonsam kura ne bawu oha wani pizo empanyi se ya ne duawa wuti ne ho ne se ntini se nya tena se ya ne wo sisi obi o ni obi apo ni osusu se woso ni osusu se woso ye hwe ne siesie nsam na dokoro no ne apanpu masibire na asem ade na asem akọ na ensem na tima fa ne ntuma pa afura amanema akotote ede amaye ene ye nua ba bi nso abetena yanim ha ono so asem oba pa mepacho mema wo akwaba ya nya bibi aboko de mepacho nyame adu mepacho ye fra wo se mepacho fm na nama firi kurubeso mepacho bifi bantima heye bantima na ufiri Bacha. Mana kajo se ho na ofiri. Be bacha be fi ko place. Na so te bantima sisi. Bacha. Nye no enkomo na no. Me bacho aha ye Sompa Asem Mpe Nipa ele na ejeje wo a ususu se Awurade betima fa ye so abo a. Me bacho mena na ahame from Jesus time. Me bacho me kosra me se wa What's it daban? Because land Jesus time asem. What's it daban? Mpacha. Ahonjo daban. Mpacha. Okay. Mpacha because land. Your friend is there. Mpacha friend Auntie Nago. Mpacha. Oyan granny. Mpacha lebi. Okay. Mpacha because land enti nani fie ni ye abon saint me bus steps. No te living room from. Okay. Me bus steps akoso akwa de abele no wo hu se me bus steps na me togu mi na so no busam sa na ma den wakosho a na am se da bi se wa me nkosho anos ananso wu togu na anso ene ukofia je me no be fa ma me no won fleme na me nche doctor bi wo ahonjo hon me yeso yete ahonjo. Okay. Na me nche sa doctor on the oshe no mpemu no onhwe adekoroma bai. Okay. Anampacho me maame oje number no me di ko fie no for frame se wa enti enkomudiem no ka chen se onko sa doctor no nko kan chen se onhwe adekora ha menan enti mpacho sa time se no mawie Jesus enti omo eye empabo bi maame a na mhye timpabo an mhye ya na mihu bia o improvement bia o menanim nti migyaahye ana mede nemu ana mede edu SS timpacho examination ho
ana me nan esa kwa kam na me ba betwe SSC na mpacho me nan kwa kam examination ho na mo de me call me maame adwuma ti ede me call maame adwuma mu na still me nan was so na mafo na me nan ehunu bo mu ye ba ko nti me nan so ane kekan kwa hihye mu nti na me da fa ko ami nti me nya hwe me ko toilet o me nan no producers nan no wo ha mo fanto so me hwe se de o kan ye hwe se de nan no tie o nan mana kekan ko wum me ba cha kekan wuram me ba cha nan ni nie ba cha me pa cho nti me ko toilet me ye bibi o gisa me maame ana me nua no maboa me metimi ana ba cho ye tam me ko konfa no chi ti ede me ko konfa no chi ni ko twam eno ne baby atokulo ne dan ti ye twam a ye treat ye no na nka etwa so mo ye me nani surgeon sika sam sata na maame ye obi ano sika ho ni nsem pa ti mani sika ni kura ni na hye me nani nti ni ye wo mo si no mpe na exam na anim aye week nti ji se bi o mo kra no free abroche ba ni yetimi abo amano mpe no ayede nti ada se odi ni sika beto so amaye a class enu na se ye ntwa me na anto kra ti me ma me ye na adwe se odi the capital ba ye nkwa akiri meselewa mi awani ate ye na adwe se odi the capital bewrem ne ye de tweet me na no ti mpa cho ma me sika ni kra ni na hye efi ni nsa obonu modi bia se be ya sadia ni suo no bane areho ne dos no ahwe enkomo ne yentimi ntimi ye na ya dokoro no oba home je wa home na kwancha de afa yesika o yemfa ya boafo yeso enwura mu kakra 3p garlic mixture 3p for se yankanchira wo se eba na blood pressure de a unya duro bi no maboa wo etitiri mu asuru ko ache mo no so bonuro ni bisa no a efantini mu mogya ne diafusane kama unse na apomden kwa so a na wasie no edise eba se stroke tete pressure tete o dia 3p garlic mixture omo number no so dese wosefa na fere no na ba bi omo di dwuma bi a omo nkyere ho na ne mangoto temfama omo number no 0248 928 824 0248 928 824 ufroma enema ebeko tote ede amount losing beverages losing semen kanjira wo se eba na bibiduro kroje ene ensanso so a yaye na bibi mamu a wo san losing ho wa ye mistake delay mine no ebo adwuma wo adwa so a enipa nyina atudi achi ne losing ede ba yo losing dese omse doko na no nsa bom kawe insanity apo ye adwuma papa na duro ne so ye correct say in losing say bana ya lehwe pade a ukoti na wa ye mistake bibidura ya lehwe de tutu anamo bra na kache na omwa afenso so se wudi dwumadi bia na obeto abibifo nsa pade afra ade akodwumadi na se dia mensan losing heba mr no losing delay mine no na aniama ankwantiawo tutumirikai na ye ne sana aniama mwa ne number ni opedo do atu a na wa frena aniama akotote dia ma number ni 0248 619 0248 619 offer loss na obeje so na aniama akotote e dia ma burukutu be manzu burukutu be mansu burukutu se yanka nkyira wo se efufu no be dinese obese otwa bi fa ase a wusan burukutu wa ye mistake ndi ya na ntempa no wabobo bi na eniema akotote e de amount afi burukutu se menka nkyira wo se sacheso odi oya na shi obotum sa eyi na se baby abefa bia na odi akoho ehihie obotum sa de ba so obese otwa bi ate ano a na osene burukutufo bo adwuma gidi burukutu se menka nkyira wo se for mo number ne frɛ na pedodo otu omutimi mrobi number ne 0244 620 294 0244 620 294 from Ombejo so na eniama akotote ediama obo heba obo se menkanjira se eyayale hwenko ade a tutumirika bra na kache obo heba bo adwuma gidi ewunya koduro mo eniama bekotote ediama minim oba bia ye oya ene yade a
adokoro ho akraka so anyina omudi omuduma ho kumase omo adoato omo bo adwuma papa omo na wokwa omo de prekese powder na ba no omo bo adwuma be mo bia no amanema akotote e dia ma tumidi kai ne ko hu omo na nema enkotote mfama number ni 0249 761 508 0249 508 Ufroma eniema ebeko tote diama togwe ahaban keke osi togwe si friend azigbribo zonkaru kagoka o kanwa ya kakadremo papa ni die de o boadwumason si unya tumiri kakodu joso achan kurumu hono a o joso achan kurumu hono Anita hotel chide hono ano papa ne boadwuma wo se anajo bra obehew ewia bra obehew anopa wo se wo Nipa the time a wo free say ya wo time ebe mo feel comfortable na fa bra ne nchen obeje wo no ahwo amane ma akotote di ama togo number ne 0244 484 747 0244 848 474710 number net dese 0546 107 107 ofre 3A cool capsules for ombejo so na eniema akotote edi amount mi twa to ama na me ka kire wo se 21st clinic sciatica na omo na de bayo 21st clinic omo boadwuma gidi 21st clinic boadwuma osisa woto ase ntiri ne twetwe eba osisi wo na nkokum obi wo se mozipu acheme obi otuni na lock ni nyina ye ntiri no se moje ni afurisa ne wo mu a etimi de sa yade ni nyina abraw obi timi na nteka kra so ogina wono ogina home esori musa abeso ne na ndiri ho sciatica yade ni dina dese na 21st clinic nkwa na yade we huna na edwane enti wo se fa ne number de no na efre no mo nchiro baby omduma ne tutumiri kai na ekọ na omo nhwe omaniema enkoto temfama oboase omo wo ho akra omo wo sunya omo wo ho tachiman omo wo ho nkranza nsoso omudi omduma wo ho a se wo fro omo a ombechiro baby omo wo potina onu omo abedi sa wo so amaniema akoto te dia ma number ne 0249 311 0249 311 hospital omo number de ba kono no 0249 311 311 ofro mombejo so amaniema akotote ede amount obapa afere oyo okay kakra ho bacha abra ho ne ko akire bacha bit matwa so bacha wo so mame me pacho 2004 emu na me ba becho me SSC ana ko kan me SSC you go school Bacho, mi o mighty Japas. Okay. Bacho, ana ko kan mo examination ho. Intimate man show me papers ni nyanwie. Ani ya de me ba me ma me nchen wa adwuma. Timpacho me ba ya de meto apatemo no na me nan no still a me ntime kura mpomfa ento no mti. Aya na ye wo sei na no. Me pacho eye dududu. Okay. Esha sefu ye dududu. Enti ade achen no na ahono mesere ne mena ntuna ahono bomai ba ko na mena nso anso akeka ko hihye. Ti me pa cho me da eda mo cheyi se me ko toilet o madwunso me ma me an eboa me kaka akra kopem se enti no ohwa na no de ana tam me de me ko konfa no chi TV ko ye do honum na doctors for ni buafo no omudi na talent na wama na yesenya afi no odeba no so enyo ono a na emu mo de empire bo fa mu tebe ya betimi na akwanche bebre na ba ya eno ne yesi eyi aba na aka kwhyem ti omu ye ndom betimi omu entimi ama no na ampie ane ye demba konfa no chi betwe ti mba twa e ma ndi sare onane tie na no no enan ma ne ntete batako wura wonanim me ba cho ehunu bo mutimi du konfa na chi no omu ye operation na ana de sa tokuru no ebeda misire mo no enti me ba cho na mintimi ana anti se de first na me na anti de be misi na anti nya sa na me de wo me nemo minane yesa na mama na tiesai timpacho mi ko physiotherapy e wo konfa no che na me ko bia yesa mama de dropping ano de me ko en ga kan na
doctor bi am kwhia no officio o ma me to crutches let me use crutches no ma me to gu ye na me ye nka metim enanti to gu se a o ma to gu se wo de duro kan o ma fedi ahoden ba na se ono ana ka jo se tokune me pa cho o ma me nlo no me sa me fa machines mu se be ya metimi ananti a me use crutches ni fa enanti bi ti me pa cho me din na mu ana na me ya madum na mitimi nante ya say mitimi nante say the first na me nante le mo me nante a na me to guso ana ka mitimi edi me ho ana mpa cho me de 50 fie na ahomte ti woman bi me ne kwa aso e fe me lady koka Pentecost aso dem ne e poye no so o shia me no se ma me first ana se family dia no so me pe wadamfo na emum me pe made e wo bantema enti me pese wo ba hod na me see you madam ana me tracy akohum na adwumum ti me kwatata ne nche no sa wani ji ade pa na me mpa atwa na madam mani je ho sam ne nyana na ne yo ya utoguzo mpa atwa okay enti mpa atwa Mekasa no si you ene meche wadwuma free timpacho wa anje mehwe ana mde na ma timpacho one night bi ma po wadwuma na mi coffee na me kokla no so madam pacho mi coffee enti na bibi ato na paso atofom enti wo fa ana nani bo me na hase no wu se mpabo e shadam de down shoe ti wo hwe na mpabo animu abie aye kaka no sa ali ade wona akwa be bia na bibi eti wona mtimba cho de bibi enti me no say ene wona se na apeja enti me se ho atena fie mefi emba adwuma mu bi ko me so betreat amana ko ana msimba cho yu mate timba cho me de ko tere fie na improvement bi ama ana me na ne ye kro pacha tina minya obi amane mo me fanko hospital ana me friend wo phone so no say ene obebo ana ono akata dinisika ema me na me treat na me treat ba ni wu ye na me kwa adwuma ni na he na me na ni samba biem ana o say ene we die anodi timia ha me hwe de metim ha ye afa ho na me see you ene me twa na mo de akọ oyire pa na mpacho me twa na mo ka se me de kwa na madam se bi ndika ma me nya awansa na mpacho me ko tu me ma me anim e ma me ka che me se hwe na ma anko gu o mo anim ase na me so mama me ko gu mo anim ase de mom bla me blent na pesa me tu sa na mo no nti wo ye ya ha mama anko timpacho mini sister bi ti bantima fie o show awa me famu anadwo do anadwo me ntimena mani gusu sana ade ache ana sister me ka me ha chano so ana na ma mebo ho na emom de metima ya abo se ko Sompa FM mema wiskanti star course benin na ti bantima fie ana wode ni o cho ni no magu bi pa so se memna timpacho ene ana me ba ese me ba ama mabua me se be ya me na ni ha ni be fi me so ni metimi akọ madwuma tine ya obedru ye na awerho ne ya ntina mpanfo de wa hyem ne ya se ya hwe ne ya story ne mo ba chale wow adofonom ya na wiase abrabotom de bia awerho na asefi mu ababa ya wo ni fi ne mo frase onyini kakra bi bo so kakra wanam ya we mu saa tune utifie ne watima wo oba ho dendenden kama udi gele nko a obo nyame sobo because am one ni fried rice nkofo bi amane omunnem mu ne ba omdo ba wiase tebe omdo makomu no omunya iska sei ento omo ho da enzo omsa ato omani hwe omma na ya awerho ababa na ya de betu si uneni tifia trust me edidie kura ba ye diama me no kasa nyina ntesu aye manum ma edidie ba ye dinama no no anam sa ya omu pinse obekum abawi ase enigye de enigye otunani a wonhunu bi asefem producer moje number bia mbefra na arehu ye gusu kasa nya de sere o maame asere se o mane bu mfu we hu
etumire bi a ade se ni timi de nkoso bi yede eba etimi bi chance bi wo baabi de mama asomdue ba na omazamwa asem no areho nyame nipa bi ayi asotire se program bi se program bi se small man no yotententu enane nkofo akohu omo antimi nim se trade ampo be fa yeso ene edwumadie yi so ama wate apo di akoduru ne de odi akoduru ha ba ya one de o se wutimi firi mu na enema eko tote edemaye omrasamwa kwaku unse ababa we na sem ya mebeto no efia in fact ebusebusa ne nsem kakra edwume bia ya na ebesre awofonom de odene kamano ewomu so ne ina no dompe awokwan be so nanso to odani jam nim sɛ de ahyehyɛ ababa we mebehu no na mehwɛ ne na no sɛ wo hwɛ ne na na aisai me catch na wia no ene mfa bibia ntete me catch na watrama ne na na aisai ankantim ba pro o hwɛ ne srɛ no ba besi form na difference no color no wu firi kotodi ho ko no esoro no ne srɛ ne soro no ɛyɛ no na chakala ɛna odi firi kotodwe na ba form no ɛsɛi ana meka sa sɛi but onya de aba nti meka sɛ enyan sɛi saa ɛwɔ Yesu name amen na utie ne nkasa yi mu a o make attempt ma me a wo bayi me sɛ wadaroma wayɛ bi ɛbɛbo aba so na kwakuya na nsɛm bi awerɛho ɛma bi hwiri dwam a obi ti wiase wadi bɔne saa so saa situation wɔ nkɔ bi da bi da obɛsa survive obɛnya sika omu oba omu bɛma nonam wura ya nwa bɛyɛ ɔkasa ɔbɛ wiase ɔmpane ho asɛm o wadi yaw saa ɔmpane ho asɛm hwɛ asɛm ato no dume bia de bia me kasa asɛm sɛ ma omu wuru dwam no ya sabi o ma hyehyɛ o mo regangan no ya omu mu nipa bia no wo mo so sa no ma we nto o mo da enim no enke tene a ka ye pa to be kwa soro dem obi tia soro dem so many years o pade ketewa bi wonya no obi nso sabi ewu bia ne sabi nsamfo na nso again dume bi won hwe on tinyame ase da won tinyame ase da o wotie ne nkoma wo die na wa fight na na dwonso na eba edume bi akwakure kaka se fa se mpompo ne sa no ma we no anadwo pacho enye obi amom yemfa ntoso nyewe kwakume ba sisi a hello amini ba apani e ba cho asumdie nkan mu nyina aya Sompa Asem Mpe Nipa Wofa Lumba na otwetwe nkomo sabe pepe apani yenua ba bi a ne nan ye beka ne se ko ne se yemu a ne sa ba bi aduru no ano wo hye se nyame abasa ne na difo no obefo omo so a ne ko be yedene na odena asema bedan ye ama ye se awie awrade ncha de onu be hia ma de nkrato akire se oba ye mfrew na enkomode bi wo ho na ne yeni mpacho won sem to say apani no kra mi so se abayi no eduabo ache no botu anamo bia amoa no wanantinantie bia amoa no nti eja ahye no eja na ehye na abayija ehye wa efro bo se nan no ebe etum ananse ebe papa na etinsuo ana na wan hwe ne yere doctor bi nimo obeka se diabetes okay omo de se kan kape ebe sei okay nti spiritually no ye be ye ho ade aman ebekọ na ebekọ nso ma nipa behunu se nyame tumi ne no nyam eso na eje na ase no nti ade esa ana se oho na ewiom jo a ewu hihye to sani a eja esihye wo no sana ade na tie na afro na duru ba bi a yanka ntima enane besai ebedu bi bo se nan no ebon obeka no kwachi ma ebon ne ba na enye we bi ye ho adwuma ne ewi nko ade a ebe firi ho akọ se nipa na be sai de e de natwi na be sesa wow eno ni asemo se nipa na be sai e de natwi na e be sesa ni akosre so ba fuma sebi onkongo kuntokwa ye ko dwantoa ye ko breki ye ko destroy ye ko dwantoa ko srese ye dwantoa srema era no ba bi bi o tunu na de ko ye
say for a for a pet echo fire with the brand and the stress Arabian film so called now messenger say any free so na kwa o mu ade o fie o mu fie o mu pedifo fie o men ho aso o fie na o search nya o da e kwa na otafre na mfiri bibia if ono ani fie na so den ene ne ye ne kasa na kofa we nyare abrero na me ka kemo se e be free so akọ e wo Yesu dim amen nyame difo nkomo ya me de anwumre awurade nhira o sa akwan ne so niti ababa ne nkomo a o kirem se abusua di na gia ma afedi o ma ye fed up ekoba ne se ne awo kan mate na ntwe nan bia wo na se o ma ho odi ndura wo bibia betuma ye de aboa opening e ka ntwe nan ya na se ntwe nan mu woni nyina cow foot na ntwe de nkwan no okay cow foot ntwe de na ntwe nan mu woni nyina da bi okay cow foot na okay na metro mu de be ye na yare no matro mu bi o mu de be ko okay say na be say de e we tuaka say na ho be hye de ntwe na we tuaka ya bo adane abra Yesu Kristo koto say obi abodem ho bone tini mu no ona ho negotiate bi so bo say be se mbise masam mo ye dodo asem se e bebre ye dom ye kodia my kwan ni ko ran preko nim okay ampa so Yesu plen ama ho bone ni ko ran preko nim o mo koy enu bi ye be yama no se ni pa be say de abo ansai difo se nipa be say de abo ansai eni die kwan so ayi ne ye ato TV so nipa hunu ba bia condition na duro yenim se awrade be fa wo so aye me pa cho ubetima ma adofo eti onyina hunu difo kura ye ne ka se sebe ya se awrade nam so ye na daachi bi Sompa Asem Mpe Nipa ye boda wuro fa ho a ye frame odifo pa me tai kasa e wo Sompa nkomo okay tai kasa wo Sompa nkomo o hi ni apreko me okay ta ba Sompa e be kasa wo frame odifo pa okay na me ka chem se ne ho beto no ama Sompa nkomo ene Sompa adwuma edin akoso okay eno anti na yenso ye bre Sompa nkoso sana meka no okay na ye bre na santima nkoso nti de meka ne se ne ho beto no nyankopon ti ne ho beto no amen so na se ne ho beto no nyame yakwa nyame onhira o nyame pa ye firi epe na mo kan ya kama twa ma dum de ye nyina be di ama nipa nyina be hunu bi se nyame wotumi nyame nhira o ye da se numre ye frɛ wafa from here no ye be head afro na wa ma ye bra ye betimi de naba mbajo se omo nyeme number na omo frɛ me na ekire no ye nya no ekire because kase bi won ma o kan o air na ebi ma fa pen no mo trotro na enyema ensem fata no mo de jinko odifo e be head afro na obi amfa ma meye ono so akwankyira amfa na ntia nkodiska enti ye firi mframa mu pe ye be fro na odi bibi agu akwan mama ye onyame onka mu nyina mo ho osuru nhyira wo so ne wadaje jo na meka wo bye bye omono yesemba ebada odifo ase eno ma bi se na de bi a chafide so ye kase yani ya to ye ni APC kwa ye bi nti ye ka no ma bi se ya na obi fi baby be so ma na ya ma ya so ye bre so atwa eti dane dan nyina no nipa asetan e wo wi ase no ye ne sebe ahonhom na eda ebo nsa ho ne omo so na eda e koba eti no ma we ya happy ababa we obi ho atwa ne hwedi mi ekru odifo kasa no o kan asem bi o sa adibu e ono na te wono na adibu no ye o ma hodo bebre obi wo hono mu a me makasa asem so obefa ne 100 billion what be chawo obi so befa ne 1 cedi 50% obekum eti adibu nya asem na kenye ne bebrebe enanya ne ketwa nipa na ye ne o mo dele no eso obi ani ne suban etu nam wiase a the way o kasa be si akọ wonantie kura bu wa ne nantie kura di atemdidie nantie ba wono ankasa nipa na o ye no wadim etu we de eye futu sam odifo na akasa se su frudua na tehwe a wasi usi bokonso se mo difference o mo se se wo tehwe a wanya ba bia so abehwe fo ma wo be yo ya nanso emiemia beko enu ti de kan se ye be do odifo ase na wa baba awai sabi se wo bi hwe obi de hwe a ya na ebe bom pa esa na ebe sese busua bi emeka ho because owu ebe to adaka muche sa asem wo yo abibifo ye wo problem ababa o ya wu sesi ebe to adaka se wo hwe ne na te se de na odifo ko some best me ka se awian bato me ka se onan sai
Oza adwuma ne ya che ye ni rekura na ye hu experience kakra ko nipa bi a ho nan ba bi e ba yes ekuro bi na ekọ na o body ne sesa no na esei enu bi ne waka no etike bedu mre bi no na nke papa ite se de waka no ba ko enhuhu mu asem wo bere no o ka aduabo bi asem bi ebi a wo bere na kasa kwa na o ka bi kura na nya baba awai ebi kura na ne hu nipa bi na akoka beka no ebi kura so ye chechire to ho se obi etawa o ma wade a wonye o de kofo obi so a wompe dem o de asase de so e so hu a obefa nti ye kasa asem woyi ama obi biala se hu anu makora ento ne bo ne bia no fredo dum enti ye de mpaebo ene gidie ebeta odifo chi na o ma me nso ho tie ne a ye kan emso obo ababa wa ya no se baby obo ye station ba ko se enfa nko na de kwa ebe ya nuguase amame enoma bi wanya nuguase o kwaku ya tuwatu yi se mekwa wi obi ade pa de mebo besia wa kola bi o mebo besia wa kola bi o se adwuma ma me so friends e kokosechi o ma me taji the van to adwane e better than say agudie to na wagya ne bag asi wo ne mekwa bi ne mawie ne sika e ya nuguase je du mebi ho no mu a ye bese maamefo no ye ka nya nguase obei sebe wanka wa forso wa kusku kakra obi kwa defo bia so mu me kire wadwuma enso yade enti hwada baba wakamakama ne na eye nyame ampata na nya sompa Asem Mpe Nipa ne sesebe o efa no wofa na nhiranka na danfo ase ne sister no ka se fakọ Asem Mpe Nipa sompa yani ha ne nyina ya ba ko ade bi baba bia ne ka bom ne ye ne se eye sompa yes enunti kwaku ye sofu ya ofre ye nya de gidie eta na chi na ma me owo bai onu su tie ni akora ba fi a o ma ne hu nkwae na hi ye pesa wo ba koi an wa so mi de makwatra radio so sebi prejudice akora wada wona eti e ba se ma me mo amuti akoka no ye ni natem ebe ye kra nko mekan ho ye nyina moa na akora mfa ne ntampa emfra na minim se yankopon no ho soro no ba bi o kire se wo mara no aha na oba no na se bodifo na nka we ni program wo ko ene opie so timinim se bibia ba fa gwago amfazia medase agudie ofa medase na kakra meka ne se nipa nyina fa ye nua na na ama asem nya futusem ema omo ho na ewiase ade ba ko a eya na ti nipa abrabo hwefom esei nipa abrabo eye yade ye hwe ba bia nanka abofra yi hye na abrabo ase ya nanka ja opim ko nanimu a ba ye hwe yare asa bebo ye nua ba yi a sebe mpredi asa school a wontimi nko bi nto aso bi mu akwantu a wontimi nto bi sebe awade nso so a wontimi nya dan enko bi ye hwe ba bi ya drende a nyame betimi aye na emom se bi a mepia fidi kase yi so en oda so di tifi a ye musa ne se enka ba ko wie sei ye sofo pa nyankopon won hira no em so o ka se mi o kasa no o ka se onu ankasa fantu ne hofo kasa bi akoso wo fie enti enam so meja bi na ayeden ahye no ye wo nipa bebere wo ho a ofo mo fanche wo sebe mpredi asa obu ho ye kukukukuku yesi wanya ne mom de wo ye din na bi o ye kuma bi wo no ebi akoka no a de wo de beye wo no ebe mo wabrabo nyina ti asa na chi enti de ye ka ne se ye nua ba ne wo mu se wafom de na mom ye nsire nyame se ohun ni mobo na won sa ne yade because de asie no eye wo bi na aduade bi ana efifi na enyini enti na de na ye sa because de be nko a de be nko a de ba ya de nko a se de wo ka se wo de akọ hospital enuro wa ye bi yankopon so kra ye na dum aso hu obi a ne pakro so epenasem se meboa wo by san ade na ewo ho nti no nipa na hwe wo a oya wontimi na ono so ayde nu agya akire di na mom ne ye sere ne se nipa nyina hwe ye hu yi ye nua ba no de wafom na wono de wo hu ba bia wogina na sabe ye nso so ye na mu ayde ye ba na ye hwe ya no kasa ni abrabo ye de eyie na me ba ye nua ba so maame wo ba yale baby obeko benya na yale sade eno no ye ni mu ase wo ba yare wo se memfa me nko ho na mani mu anu ase sabe mpredi asan wo be so ba ye wo mebo
I can say kwa du bia kire say wagu animu ase o se o yare no wa usika kra we didi bia nyina ahye cause wa bo ho ka but still enti adan no fa nko ba bi na wokonya na yare sa nemom ne yemesre ne say ewo mu sam aye bi say da no ofa mo no e ka no sabi obubugu dem sabi wo firi mu a abusua beta daka e ba ko to penti abepenti abusua fie e ba ko han konwa eye ka eti abra wote ase no abusua ne mo ayen na ye fan hwe ye nua ne se na be obenya ba bi agina cause wanyini so wanyini bebre ne hoto na enimpa bebre wonani mu a obetimi ayedan akwa nanim na emom me nua ba nana ama ne me ka kire no se kawakoma to yem sebe nyankopon aye wadom wote ase wuko oji ho akoye operation no obi so de ye chen wudie yi wokra de nyame adom wo se na wokura crutches ba say wayi agufom na nyame aye wadom ama wo de aba pf di kase yi so de minim se nyame benam ye prophet pa so na wasan yade etiko wakoma to yem na gya yesu ni arewo nyina se wo su bi su a fire mpaibo na sere nyame cause ba bi aduro no nyame de betimi aye de asan yade a doctor for omu ntimi enu ti ye operation a ankosi hwe no etika wakoma eto yema na wukoi koda di na sere nyame se ohu mobo na wonsan oyade ofa me anu asi that enyesa na nyame bomi enyesa na nyame bomi o bebrebe efri na kasa madini na yedi o yawi efri na kaso madini na ababa na nyum no o kasa no wasinya sa na awrade bono wasinya sa na de wo mi o obefa ne kwam we na ya na yesre asofo obi ni aka kire om se etomre bi na tumi ni nduru ba bi a ense obi mere se hwehwe ne mu sofodie no ya na mmoa onu anim se ade na de ban na so chen hoodi ikura no no agi abaye ya ka wa ma nan ya dondon awurawura mu aduru pempenso a eni enyan na ade ne ko hospital ade nso your spiritual ten ntini akoye no operation asese nan no afede ya obeka se mfiri no oyi obegina so dem wa priji so ya so de otwifa ameso no ene nan na akoye wonso no amana duru ho we na me kasa sise ya ne anya gentinam de atimidi akohye to eyenzemunu nyansa nim awurade na afre wo enti anwode ne nya wo dia ti nipa ne ba na ofiri se awurade mfasa anwode ne njewa no akasa ade mi hunu se ye honhum ade na me nduru ho nti ko nipa asomasi ho ana me papa otete me wo panyina asomasi ho minim so ne otimi ye no aboa yo nipa no ma se na daade ababa afefefe se enne so be me sa ade mu bia ontimi ye da nya kunu no ankasa ba wi ase ko peda ababa awurade ammoa no amfa divu so ansa na yade na wamfa fashion na anya na dwuma amanyame ye nhira na amena mbie shop kese amasika amma ne ho enne be frɛ be mo opede ama no nya sa ate ote wonya be mo opeda na ye wo sofu bio sebeta frajo wo de wo awutie mi nyansa be ne wum so ye nyame nipa na ayesa nyansa be ne wum eno obi afre kira ade na de ban ne ba bi efire meti se ge ibo ni tiri koko uti se niema mienu bi abapa ne kan wo mu no saa na o fam otu o mi nuru ho wade ade na boso mi wie na me ko ne maame ho maame na ni mo nyam but onyam ma da some money suspect ye hunu bi ben yo ebi asi ben onu nyina betwa kwan no ono be se loro fe no ono be se sika no aso wote maama na bibi wa akire edi enti na abayare opra hoto wosimanim begu ase sesen nkwa na abayare koji ko obi ba no mansuo ne nsada ne kom de hanky pepa onfere obi ti a compound house ne ba no twa huro ne nsada ne bo oba wo ka wom munu aduane opieni ahera de pina we de ne yem de ye ntimi ne di enso ma me ne mfele we okay ofan se ne awurade de ama no ko TikTok ko sister ye wa kra ne ba ye jimi aburuja ne ba ye jimi ofo so de ne ye bibi se be ye wanya ba ne monyamfo tuntuma ba ya na hazei na yare na aba ne yanko ba bia menya hotaase anim guase ne ye de ye eduba ne wu a na mantam wo ofo ka se ne nan na ku no a eno de anya nim guase se ye ka cho se maame we na ne ba ba wiase ne ho anton da yare di ko wuo na eno nya nim guase sense obeba be ka cha adasa ye se wanton wo yade a wunya no aduro na oba na benya aduro maame ba ta oba na danse a wodi ne dedo nka nim ne meka bi ya kire papa
Can you remember can a young can what ya will be the boom crowd the Marco court? Nanka me cram me because in common yame de. So bear bre o bon hoka. Young cobe be a benya boafwa we say a hodie we go many masses saying. Gomo ya tasumu. Mesere no. Na me ado ba anya nim guase ye nya mini fa bi o so betimi nti won so ne banim ne yemfa ne nko na asomdie mra eyetiawa ababa etu nya ne ye wo no ne mum sa akoda iko ne amana nko hunu pastor no na mtezi ye twa ne na bibi foforo ato na me ye program na meka sabasa because na ne ame ya adwene no na ye asesa dia busuan ne mfa omugidie meta echi ne enko we ne nya midifo ne kan moa ono ko se akwanche kakra bi o de ma bi kura mo ma ne ho na nyame akasa nneema bi wo ye hunhum ade ye mfa honam nye tiawa awurade nyankopon onhyira no na onye ne kase na ababa nso kakra mbeka atro ye ketua bi susu nipa bunipa na abrabo aye body se bibi nye wo a ya ofri se wi ase ano no eno am drive obi di motor bomb kele se di matem ma nkasa on na mekan makomom se akwa we me bayifo a anka ne mepira no ade ne hyeme ne awaye na nka metim di abone nya asem me ma to me bu akire wo so odan na nika se obra nya minhia na me ye sorry no wo sa dan na ni no ze di matem bibin to a ya ofri se bibia ni wi ase odi wato na ka ze wo ye hwan froko no aye hwan no say you sa word na hye ndi se obi ye obi obekire se wo obi samane ma ya ofri se asumdue ya wo de ya o ofri se wi ase nyina hye wo nsa o ba ya de amane atu wi a na no ye bo obi de ofuro ade hwe nani hu anto afedi wo pajo mesrew wo de ne ma ye bi afa ba ata mento no hwe aka ba ga ntimi nya me hui bibi wo wi ase ndi ye no obi di ya nya hwe ni ye na aboa migidi ye se nyame boa na ukọ papa no na ahotowa ensem bekoso wo fie bekoso yampeke ko kakra wa asem yehu na ye nwoso nko ya na man ye 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 ubitima frɛ na nso wa kyerɛ wadwene fra no wa kyerɛ wadwene Lumba, Lumba. Yes, sir. My dear, if I can name so or mapping. Why a gentle work, Yaminja? Oh, contribution in young show. When you could just face me. Could you matunga? A jump of a good got mine. What you so? But I say, Obio Nina was some prebiano with Kioka, and I say, with you or somehow can out to say, I am passing, we be in another some breath. If you uncle. Me no be agi papa. Me yale, e payaresa. O mama what is sika? O di mitini. No, obi si me kwa ha. Afa do si hey, me ko wa, me nimo bugu ase. Mama oni emienu ana. Sebi. Empuma ni dan ho bia, o ti me twa kakra de empuma. Kojo bube na akra no be ko fie o me da ho, ai. Ona ho nentine ye mu be ne enko why kwa joke obi kafa na obe go fie ndia hello the mic one there hello yes sir Sompa TV ne ba Johanna we Asem Mpe Nipa dwumadie so akola na asamno ge na asamno ma meni nim hobi ma meni woni nim hobi ya mfansi ya mbacho bube ne yanko yanim mabube bebre de adi nkomo mantia se hello madam atemi adwuma pa mo ye de abo Ghana mine ati so so na obaye no esro tai ibiti nya ne personal number na yen so aye wo how bin so kai de so gina akoto anu so ya po ansa be kan number ne dodo why yeah hello yeah wo ba so na wo TV no one low volume na ma ye na aboa ye nyina na adwuma na ye de hello katachi ojina so onye ready hello yes open gase ready nshira wate yo fine number one
Manage Mujuma Dean Wofa Lumba Ministerial. Amen. Oka Sompa and Casa. Oka Senem dear Casa. Na Mujuma Deana Mudian Sono. A different. Ministerial and Mujuma Pamoy. Unshra. Hello. Hello, aso masaba so. Sompa de dream in the way. Ya no wa jo ho kompo chuma kompo me yakopo nsiramo na sama o kana e no kwepa so fudu o ha Lumba ko no wa so ade no won tini ne obe we still time o sta na fa we bla na den oh o yakopo nsiramo so aso aso de something be ama we you aso any by hello Lumba. Yes sir. Yo, me pacho me mama Jo. Ya Jo so opanyin. Wofa Lumba me pacho me diane brain. Asofia. Sefi adwofo yeah. Eye dia mansin mo. Nyankopon hira mo papa pa ne aso a mo ye de bo my Ghana. Hira wonso. Na abaye no a oso ana sisa na odiska ma yini aba no ma ne baye no. Ono so Nyankopon hira no. Hira ne papa. Wofa wo se intene focus no so obi nima obi eden. Obi kire. Was se bi am se nipa ne sie so nipa tie ti bebre. Na mo de se 24 market mo ye number mo de ba ko pe. Enti me mpa ye nya so sofo na okasa no so. Se wo tie sofo na kasa o to mo se kafra nyame honhom na o de kasa no. Yes. Ina de mpa te se ya nya ba no ho nto no wo yesu di mo. Ofa nyame so bebre. Onjira wonso. Hello, last two callers. Hello. Yeah. Hello, Mpacho Meto Nka Udini baby akase. No. Good evening. Good evening, sir. Yeah, good evening. Good evening, sir. No. Me be mama so. Juma Molye. Yaminshira, what does you so ba say univim sir. Hello. Hello. We ba cho Udini baby akase free. Wofa Lumba Mpacho ana oja fo na zo. Mpacho Maria me o chama ya. Ma Miria. Ba cho bibi aboko de. Nyanko pa bibi aboko. E do ba de ase. Ma Miria ye panyini se menka njos wa yiyama o mona samu ase wa yiyama. Oh, mini mo man. Eni ya no wa bibi ade kura na mani hunu zo nyine ma no ya akoso. Mate mini mo man. Okay, mo adu nchire nko. The date answer the master pa ya ba no. The number so I'm pesa school say. Buano. Yini na ye de Bible says. Amen. And yini ano so sama na baye no. Ba de dambo enko no so pa maybe no. You and you who is she? Yeah. Now come the year. Then a water sabbath, you know. The union asked any about that the bamboo naked power. Amen. Amen. Last caller, hello. Last caller. Samajo. Yeah, cool. Okay, Samajo. Is that my modern chirango? Never so, any media mode you offer, and then come. Now, Mr. Saying ban, where they have a far academy, in the son of so agile. That the nation is the man, men will be about Tampa. If you are another move, send a bank to go master by what comes to one company be a Panama. Mammy money in him. One tackle and she. One fan of a go up upon a minute, not on your plan, or your fan. Amen. Producer say, oh, Nipa Bako. Yay! Me ba jo na menche producer. Ko kwa fa so ya pon, wasi ayere me denden za me peke ko we no. Ye ntia ne ne. Aha, I say. The edikwa me ntia no cause esi a wonyo tobro si me bi ma. Masha en papa me producer ahwe no. Se ne ho to no. Ai, wa woro ni pie to. Me ese
no ma say she a producer me ami hu no me kwa na me hyehyɛ me because enkwan do ho a Wofa Lumba no me bum me say bi azu is what you 2 weeks or the back one mu we dey kai oba no so bibia wa tiro e ye oh o ma phone ni mu oduro me kwa me say bia ne mo fa o mo asamra kwa ne pen ma no na David dey Wofa ya ji inflatibo me produce onimjo eno magwo tiri na no so no ka jem so mpe biemu se wo boa no onya ne ope oboa no toti ano ma ya mana beru bi wa se wo mpe biem se wo boa ya do afandi ofa babu fa nyankwa se na wo tiri na ma te ofa Nigeria ndebede contractor papa masomo kutu na question me say asem di bi shi na me dey na anam plate asem le kanidi winim oh mami sabi aboso me nkron ni nsia ni na fomo so benyama bofo na bofo titi ne ko bi nyo sabi ezin ne ko ba sia na was matiada na o de me ko ha gbogbo ni ma se e ho kaka bo bia di si no me o ka sabi e so bi pen ti me nsia ma me no o fan ko sia wi ne mo man kachi e de tie bia ne fi na ko o ma boso enta ne ba yachi na sabi ndi nyoma so ni ma e di fo papa of e de tie bia na ka de ho ndi bia be fa wa te na minya ba so yare yare kwa mo fa hum be na ware wa te ti ade ne nkaza mati yo aya Sompa Asem Mpe Nipa ye bajuma gidi edura na disi ana asantema ya tedi o my god na tedi mikrom go so tedi antoanso so tedi ya obi etie Sompa Asem Mpe Nipa samre go so mahina na agwasi bo Sompra wageggia da ne mpa so wo hwe dwumadie din sa so na me mama Anita hotel so eda ne mpema wo hwe dwumadie Dum Bishop Reed Condosman ne bakwamna nso hwe sa na senior contractor Kofi Job oni mi say ebo hwe bra kwaku America amanone bra kwaku awrade nhira no nhira menua kojoba afoma ne ma enko tote ye ko computer so de abasi sie simape ye ko abasi sie 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi se 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu agidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baby a womu ho 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me watch you. Me na no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afraina me beko. Men krata krani. Hey, any me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanyo tedi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwanti wire for. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do beko mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a to ana se visiting so Express Group do beko Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. For more Ahomacho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yenyemedu yesuwedu neza shansa. The man in the burukutu ginger yes a dazi dur in the kekedu neza she. Inti suye hun ene nyimizia na nanu wati she durinsan.
Ono na yedza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obogodo nyina na ma be free na computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene wo chrome. Edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no no wanchemfa. Oye burukutu ginger cheers. Nze wo so na we from the bottle. Ana yi sachet kor na fa posoto ano. Burukutu ginger in a free hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very means you. Nomnyansem, and Tom ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba wa fafro. Saa adwade nkratoi, FD ahwem agya tum se eye. Mudie, so pentade papa, a ya classy, a be fatal, not a one of for more, and you know, Shababia, Sarakoba Boutique, Sarakoba Boutique, a Tomana Memantadi, the Edequay, party, office wear, hot war, say a suit in our pay, ladies wear, and my bags are hot war, watches, jewelries, and our perengana, and memma belts in our pay, Jinsa papa, and Quadantade, and the PD, and you know what's ready. Now, one shay, say, crowd, dear, the boom, a 1 month promotion enti woto ade ba ko a what 10% I dey free so the mount we ya kwanya abode amatufuo ene mo amopa ne nkonkrato Sarakoba Boutique wakwesa ho fedie mu kokromoti a yensa ne ho mopo da biara da hwehwele chi akwan awo soame wona Sompa FM Sompa TV ene di hwani mu telephone 0244 797215 0244 797215 Sarakoba Boutique enter the papa perfect. Say I go no more dance you. Now me say baby, I take a power baby. You trip me out of journey. You don't sound ready. I want to. Mama ya numbi na ya moko mo. Give you more, no yeah. Dire. Ini epe mema komo na abo. Na ye ye dey. Dire. I want to. Aha. Mama. Lawson Dire Bitters. Lawson Dire Bitters. Lawson Dire Bitters wa. Don't ship my na yen no. Hey! Lawson Dire Bitters. Cheers to Lawson Dire Bitters. Spain. Numnyansem, one time many power one in feeding watch, and says up in front of FDA, Ajay Crafia. And that's how when you share comfort, not teaching hospital. The woman, ya crack ni beer, and so they drew their gensem. Frebio Manase Babia, Essasini Paco Jaya. Yura, a Santini, or 2 or say to 2 Abebu, and the Yana Kuma Swadi. See BCCG, I'm a chain canning impo. And then it's a year was here for just oh, my Missy. Sabia, burning for the when you boa. Saying you know. I are a Sabia, a se, a fata. Me deep. Ya, a se, a fata. Me dimu ankasa. Moa, and Sani. Then so young cotier drumra, and 1 young high. A be here more, and Sani is swaddling way up them. Ika krafama, ika krafaboa. Ni ya, eyama yengina. Boa, na otum for Hill Cat Project. Enye bayo. Obetumi afasa akwan mu biaso. Edi aboa.
Europe nso tumfuo se tunyam kese nyam Wofa ase wo se momoane yenye konfo anoche chama ska wo hu sende kakrako boa na yenye ma konfo anoche enye kama na yare na akoda wa ayete se ni awa ma no ni MPs ministers president mon sende nko na mo yare ama nko abrochiri na mo yare mo heya mon sende mrani yensiesie ni yenye standard abroad standard sebe ya mo yare a ebi wa first aid ni medical agent ha mukona ni ama nku ya emo awachi yare ye de ne ku ya no nya baabi ndai ni wu feli ntimunya ne sana emo na bibia enkotote emfa emaye ayiro asem tosu mienu asa piefia ha asem aba o asem aba na mami di say yedwirimo say yefrodo say yazao say apobo wo hwa wu hunu ne ti na wo hunu ne kon abasa yenko die obaba mema wakwa aba Pamacho, good evening. Mema wakwa aba Yeah, bra. Aji akula afia Lafia. ya jida aji aso ntia wala ze mi huna na kwa me huna no me pacho bibia boko de Pacho damiando au kameka kwem aji me huna no me tria fa aji asoko pacho apumboko Pacho damiando usi bibi nti mi emodini Pacho ani usi bibi nti so mi anhwe wanim Pacho ani ene yade na etete wa watime yi udini ne wanim hwe nyina firim no edi nkomo me nko me pacho mia me yonko menene tifie ba ku na oyata na msume yata nti oba me wo ma menene ndi nkomo ti da ko no oba me wo se ne ho kire no ohiaska ade akoye na ade na ska no ni bi o wasase da o da ode asase ne be ma me okay no the people stand mama ti wanti man fa ska na mba me fa asase no okay no di asase no odi bisia wo waje bosia me pacho ani okay no de bae obaye so di sun sa brain ko ni wa chiri abrim na me sole ti me hu se aja me nwia no me ni ti fie ba ku na me sole na me ko yiska no man o bank na o peska say pacho no pe 46 billion 46 million pachani oh okay 4006 pachani oh okay ena no se na sa da he me pacho say wo santa se bu food 1 plot and a half plot okay tempacho na me discan man na ode nkrata na ba kenkan so hunu se ono ane dia me nipa na me di chiro obi na mo say asase krata na ba te no enu full plot okay no de buy okay na me discan man e bt man hwedini so no se no man hwe no ase opese ofese ya asase krata oh okay koi nti mpacho na ye wa chiro abrim nti wo se ye wi a chiro na wo discan beba okay ti wi a chiro na me bisa no no se scan wonya no de asase ne mame no so beka ko epipes amame no de akoba ai police station mamudi stamp nyina siso okay na masai no so asai na aye media okay na me se wi ase aye hu ti no peso me no ko na usai na me so masai na court asai na dance abam no se ani na me see you na o ma untimi faskani manom so okay ndi no sensan bibia na odi pipes ne brem to odi pipes ne brem na odi me ko asase no so no ko kire me asase no am so okay mate no ko ye hu pipes nyina brem ti me hu pipes na so pipes mentiasie na me di kire obi na mo se ana ya asase krata half plot stamp kura da so na me friend na me say obi pa dia ye me hu aso agia maame mintimi nyosa me ame plot na media mawo me ho na akire me a plot no kura ai santasi bu foot plot yam ton sa me ho na akire me ntina media mawo sa na msu yu timewa na me say me dawo na me sunda ese de no wa sisi me na me say na me kwa asase no so na me ko yeso me ko ya wi aburu so o sunda ese wa sisi wu pacha say na sisi sunda na o me sunda na ese asase no obi dia okay ne dia siwu so say simi so sa
am so na mkwa asase no so na me bi so obi na mo se saa dia me nkoto anwia na me mfa ngusu me dia anwia ngusu a sa asase ne obi dia nipa no meyi ne ti ampa na me koye na me kun se da na odi me koye so na enwia aburu wo so enwia hwe wo so okay ti me san koye na me ko se ya dwia aburu wo so na me bisa na mo se sikani bi asase na me se madam fu bia to asase na mamiu me se ha be jira nchen na obi hu se jina wa obanya ase ti be jira nchen na me nipa ne kasa no se da bi nko hwe nipa no to asase na mam na me ngi misika wa azame na mba na me friend na me asimesi na se na we sa de ne nya wo dia na wo so ye wo dia ase na me usika be mam na me su yo mate da ben ose busu me se me so ba ya be kan no wade atum se nya ne dia se nya ne dia okay so this ka me mame na me su yo na o mami date na me su yo date no so ya me friend na on fa e friend na me sa tu anamo na me sa ko okuro no so ko bisa ya na me ko hu na busuanfo na me bon na busuanfo amani na me kan na me se na nipa yi no tuwe no hu nyama ko obi na asase na obi na me su yo na mo friend no mbisa no se ono odi misika ama me dadada misika bia ni me ho sa ka kire na busuan sa ani ena muka sa ndi amba frɛ no afrɛ me na ye hia atenase aka oso omba odi misika ama me na busuan fo se me mfa nko bebia me pe bia oyade ani me pa to ya santini ye kuro mfuo yi bebia me pe bia me fa o ye di asante ne yedin aka ho bebia me pe bia me fa nko na na me sanka na me ngi misika ti o ana me frɛ na me nyane bio na me twa so ti na anu ya na me wa na obi frɛ me say sanse media tututu a che nkrofo na obi frɛ me ka che me say wo hu baby ote na ode ne na mama me na me frɛ no ti me frɛ no family hu say me na o say agya ma me frɛ oba enu anu no wa frɛ me bio na obi ka chiro bra ba ku bi oti fie na me ka chiro no say me mfa mbra mboti ma abo me nsaka misika ti hana ogidie ni nyina wo se on sabeti ma kan osika pachane ye daase ye be frɛ no ne na twetwe nkomo producer pusuna homa no na ye mfa ya boafo no entwim kakra ye crab bi de eno ane crab nti da bi ada ye ka kire se wo pensa papa abbo ne ya team 50 na akono a wo san bi ho a ye mistake o empanimfo ni nyina epia na dwe bi eno a ene kroma ba bi e boso bi a ye club wo be connect team 50 say wura na spellings ne so for say club spellings f chanwe 4 letter words pe ye club ko pe bi bo bona ne ma nkoto temfama ne hunu se won so wa ba wi ase wo koduru won so na se club no kon na se obe so num food drink dia ene na mizo kroma gentle ha obedru shop bi omsiasa mizo bo adwuma den the sent na ma company na ko famo de aba ifiri nkofo pe mizo no de nkofo pe won number no 0246 270 221 0246270221 ofre mizofo a ombebro dodo na wanom ene 5G mixture no bo adwuma wodia so 5G no nke ye adwuma se na ompese woni bekuma obesa na gi ne bana ultimi chinchim kasa yi a 5G ni so bo adwuma wo mizo ni 5G ni na ko anim nko a tobisa na emo amanema enkotote emfama healing point dwumadie na eguso koso kwasia de biara na numere no bozem panimfo iti so dan obeba beto hene yire no dan ye yare ba ko edi ho nkomo ye kire symptoms na kire say yare we aba na fe ya kire na duru so de wo fi a wa ye sa de your first aid wo he na de wani be ha na untimi ansa no aba hospital tidumadi we fantastic ne Sunday so 4:30 no na ya sa de abrewa ma niema akotote e de ama hearing point dumadi na eguso koso den dia ukotira wa ye mistake abe heba
abe heba clinic boy mama abe wose fibroid na etete wonu ntimi nwa bra obetuma mo awo afa fibroid no so obese wonyim firu yam so ebe nane kora afiru amane ma akototi dia ma mama abe boy duma na kachi wo papa wose me nkanjiro se yesa yare na awo ho ayedene niam ankoyie ma sa oba ubu nsa uhunu so yie 2 days 3 days na o etwa da bi nyasa na wose yo oba de wo ye nanso tutumri kabra na kachi na bibia ankototi mama abe number ni 0243 345 392 0243 345 Express Group omzia kontusem de okotiro mo ayi mistake o de opeso okọ hen kata America, Canada, UK, Italy, obezo okotiti ntosi ni bia ase kwa da fomo fruit no kodua bi na titi bi na ne man koto temfama ose school na apesa wokọ visiting visa na wope tumidika bra na kache oyire wo ho na apesa wokọ kana ho opesa no yire no manyina na tukwan na wakọ na kache Express Group omo bo adwuma wo number ne 0249000448 0249000448 ofroma obeto omunkana eniema akotote ede amount yegusu pusu ahoma no a se obefa na niema akotote di amae by sister em se Sompa wate yankanti no ompeso o ma number ne so 9 o'clock di on nice eneso ye fiara ene fiara pa de menyini se wada gospel so bokamo. This is the doing of the Lord. Now, so we're doing Hejia. I'm a Lord and doing on we're doing Hejia. Safran, you try to Okrana. Nadia, the picture, you ah, Kawina get your hair in Temukura. Nanki, the hair in Tem. A question about someone who say on who Timu Bisabusanama Diego. Quebec and Tenkas is your metros were in a new Bantamoti as is here. Sompa no ka say bantma the pap bi boss nso ya so den ubi e Sompa afuna tun say do me da for pa onyom na boy hello me da for pa hello obabata bacha Wofa Lumba ni Sompa TV na yetutun komofiri bacha Obata ringing to a dekwa wase me dofo pa onyom na ebei me pacho onim sister bia ye fra no ata ajia mame boninim ahaya Sompa Asem Mpe Nipa ejumadi ayedi ane se asisisem apo mentem ho ase ni ahwe ne apɛ ne so ne pomasi bre na ajia mame dia beto ye nim se na nsentem ahokyere ba kakra ma asere ne se anko mpesika kakra ma na sika ni mu oduru kakra bi ntino ode asase bi pes bi eba bedi aginamu ewi ase ye wo se ahokyere aba unya sika nti ebetimi onfa prot no enhyem eko wi ase ye se prot no kora enya wode a mpacho ho nsem te se wacha ya prema wacha sika ni mejema be ma na toko haumu ana mejebwa na baba say so ustria kan no so ontria timeme ye sanga meme ye adwuma na metria na madam for pa no na be ma ni mpeso obetua nene no peso obetua na oda so ne wo ha na mogyan but you say the menene nchen wonene ntibiem bacha o bre se wa anya ade o to aso e bacha nte ba se mi ami peska na metria mi sister ne ka Anambacho esi say ambacho say minchenti na sana na me be ama ne kom me friend say anka onye ni enfeska no ombo ame na enfeska na my sister no ntime ne be ama no kura e kasa ame de akoto be ama ne sister enim na me bacho mani nsa o sika no je edi say abacho 7 months beba 7 months bacha which is last year munaje me bacha oh okay me bacho abeduru abusuan nim wate nkomo bi afra abusuan ho mo frɛ me ka kyerɛ na bacho mfrɛ o ka den me ka kyerɛ say nkure
Menyante ya me aye ko bi sesi abusuafo che se omofre no so no wo se watua one ne ka biom ete sei ana na fere ye be kofie ntina e ma di ngomo za me ba cha abusuafo nti sei yese wo se watua one ne ka ndina ngomo pese ne ni nyina mehia na ase wo ma one ne ka bia watua ne ka ba cha mo frame sa abusuafo mfre o sa Tineso muna ashada kan asemato so sa wo ho. Na mo friend sir. Sister ta yenim se wiase ayedene. Na sister eboso menso ensawo. Sebe wode ya adwuma kora anka eniema bebiri akoso na mfa ne se nke no ane ni sika watima loki ni na ahokeka bia so ni wo se wutua ye be ye ne de. Baba cha menka se metua. Na mpa cho na yeda na asasi so antima nhim na mfa asumdi amai. Achande enzem jimbasha kameba muhono mtakra. Dabe ni entwe wonanka wanya jesu dede because me husi wada kora ba se do de ni dia mayanka yentu asem ne nhye sa ada no nanka ye nyina yen pen pomasibe. Mpacha radio ma Tuesday member. Eduada benada. Mpacha. Timpacha benada no pa yenhwe wanim. Mpacha member. Erade ma wona anya wode. Mesre Kristo se nu brada kura nanka wadom wusika so nanka ba kura nanka bibia so vutia. Se di usi bu ade ne fasa nante ebeboa wo. Na Ewrade mo ne tua wo kawate e ka de enye edi wani ma bobra wo nko wanim tifhe ne tua wate. Mpachi. Ye be hwe wanim brada. Mpachi. Kwaku wa ma asem na afem mese nkomodie udina ye de besua de kakra obi guna birim sa na guna birim ba ye de besua de eni asa agoro ye okoto ene de wo ton se ye nton body sa ne ye ntu ba secretary wa ye de besua de kakra de wo to ene de wo ton ye be hwe ho kakra ye nwa ba ye ote ye kwaku so mame antipole yanko Ate teosa so unsi udi agro Ofa bedase da bia ya metaka sim se ya yenhwe ye nan fufuo yie and ye go school no nza ne ye the teacher chiradia otunani an so me ka da ya fe wo da say ya trani aba ne ye peja aba da da ba so ebi na dia emi the audio is special me tama be nyi iti da bia ya metaka sim bi se yenhwe ye nan fufamu yie ye woni pa bi wo hono ma obefa wadanfo a eye bibia wo pa firi wo honti na ode ne ho abebata wo but ono wo na komem se ye tie ye nua ba asema wo de ba ye ya ne nyonko no adan na wo ne be mate na be ma na kwa hohiahiem na wo fanya sakwan pekrata bi sabe mpradu asan ye bia wo hu se ne nyonko no school sam ne nim de bi wo fom kakra ena ope krata ade koma no se meje sika ne de akoboa be ma me ne neti cause o ka kire onyonku yi se sika no de koboa be ma na e bia ko fa ma wa ma no kura na adi so ho ba wo be bo na ma ne yese me ho a kire me nti me pemoa 4500 ene merem de enya sam ketwa sabe mpredu ya sanso oba besia oba tan obetiti ni mawure no anya ne sika da ne ba bie na akopa asase ho krata asase bia da ba bia enya wodia e ho krata de bre ne se je ono so odo wo nti eja woni se wanya ni papa menka se ye nua ba ta enya ni papa de ba te e se de ade ne sabe se no kura bia ntimi ana di se wo ka kire wonyonku yi se fasika ma menko ya de wa bra ba ma wo ne tie no e na wo gi sika akoma no na je se sabe mpredu asa namfofo no ne namfofa ni mu no no kura bi ne sabe adwene papa bi heda ena di wo baabi ti de me tu ya hwefo ne atiefo ne efo ne se yenhwe ye namfofa mu yie yenhwe ye namfofa mu because obi wo ho ne ho be bata wa se na medika aka no e wo bibia wo pa firi wo nti se wa nhwe ye da ne bi na me futu se na me ka se adamfo bi betimi ama wa brabo asei adamfo bi betimi ama usika udwetira wo de ye adwuma no wo beje ahye no adamfo be mu abrabo atofom ti se ye fa namfo a ye nhwe ye namfofa mu ye na emom ye nua ba ata o ka se benadai sa ebeti abasa na asem odi so beba dia akos ye nua ba ise boso o se boso menso according to ye nua ba ya o te yesu se kire se ebro boso menso na emom se benada no ye nua ba ata ye to nkra se wa ma benada ye kwa be fa so e beba bia wowo nya ba gi sika no e dia ma ye nua ba bia ana wadamfo no
ya ba yiro ni agiskare kwa so ama no kura anye dai anedi na emom yesre nipa sebi wono nyonku bi tu anamo a dwena pa fama no dwena pa na fama no na ya fa no kuredie enante sebe mi en fa adwene boni bi ene nipa bi nko nante kwa so wei so obo na anye ya witira anye ya na akoye obone e fa so obi anye de emma eti se ye ne aye fa na afofo no ye hwe na afofo mu ye so ye kofa adamfo no sebe ye fa adwen papa ene nipa entena me da se Wofa me da se kwakusa de wakasa boko ne de sila de betufo ya de betufo sha no man ebi wo hon ma de ashuti no ne de ani fe no yan hwia de bi kakra ho se birthday kakra bo nto de me twa ne tia wo so beba branda but ye besra no sika na wo se woje ma ba ma no me ka che the place entesa oba on fa ne kuremra ye ne tia anya nkwada sa on fa ne kuremra because enye easy nam so ye besra mo ya no ma bi se mo ba katamani de na na mo aye ofie ntia katamani emomi din su din kura so ye hwe mo abobo mentia siu obi aye o sei katamani ana be ma na ne wa twa ne tro so wonto asase bia asem ani kwase katawani ebia na sese bempe be ma ne ntu mpe so hu so to asase o hwuma de so koso so aka die esifia sini kuna chi sana tie eti e be sere eno no na ne baby but edin wo so mo so obobo so okuru intelligent wa e de oba ya bo ya katawani so te wate okasa mimi se Wofa Lumba te baby no so so mi hu na na se me maybe wo fox have na me fro me point number for taxi me traka ni ma me kasa ya obuza me ko me ko ayi baby ameko wase wa be hema ni wase nyon na kasa sisi ayi wache me voice eti a mo me mfa ni kredie me tran fidie so obi agi usika unko bokro no obi na esisi wo se katamani ba ya be se enwa ba no wada but nensam no okeka onye very careful wajo nyonko ba sika se wo ba no ameka sem papa te said o kache na busuafo ne ka no patapa wo nafa because do dia dia nipa bi yesa to ka no e fa nkontompo wa anya sa e be ma ababa wo ya bodi dua ma na wu ne emfa no ma bi ni agro onye very careful because nipa bi afanya sakwan e di sika bi ehu asase ne nyawo dia mesi wo ba o ya criminal wo che memma ba ye 100 what menya daje pa de na ko tre asase ko gira so eno no situ wanwe na otwegu na mama adan aka siswa de ko enso kapre no ana anwa so anfa nkogu susu ampa se unhu ni kura ni nkontompa wom enti se kapre no ni wabo siswa de ko we ba se no mo so mo bro na prot no so mo so nyanwe wo enti e ba sere wo mo ma fanya sakwan by this time adene nya wo dia oba besia dia wo kan na magisika na mabema oba nko ye adwuma na gisika ma wo ukunu abeda na impossible sa eti so se brother obeba oba won fo obi nkan ho no mra ne yentina se no fos ababa wa sika ma no na abufu dia ma we ni ho ya mahipa ne so akata nanim wa ende ne ho ya mahipa ba na metete no nipa bi afanyansa kwa bi mo so mo hwe yie unu kru te na wo die bibia ka kire no unu yire te na bibia ka kire na wo hwe asamba se be afa ne yankata wanim bo ye se oni ne idea ya ne kasa oni ne mienu ho na criminal ya busa o wonu ya hwu nanim ozu ya hwu wanim eti asemo ya fa nkwanyi eje ye ne ha ba ye besre enne de ekono obi anya yie no hwe yie ade anya de enkofa sese mami kwa asase so ene okogi aso na langard fu eta baabi ene tuo tenya wakuno ene obetime ju obi sika no no asa abopa ya bada ne kanu abopa ne yakoku na ayeka eno ma bi ko wiase ayo mi se wiase ayede eno chese friends abonkum ni fanya ni di mu ama se mu sisi amanfo ne ada no hwe mamenka se ababa wo ko suku o wa nko suku o obi anko suku na obi akọ suku o duabo enfa suku ho enfa de wo ko suku ho obi bobo duaku to be very careful say wo ko suku enfa wa dwen enko beat obi a onko suku obi nko suku ba na dwen ekuta ne so obi nko suku ba to fa na de obekun Tipen shese ade sen nipa bebre afọ madwen se bi ni sika e se obi botom oye denye obebiti nipa kro obetuma biti akọ but a chasam ana ko baby edane dane duane baby ayi se be ensuo wa kokore amanfo a iduanya wo mu na no akoye obeta na wo homete so ya wo ma ayi be obayi ni kunu bo ne a ni da ne blood dan kwasia
wabeto atana na ekwa ya media pretend de mediti pa na mtso wo be free mofi ni pebi din kwasem me kwaku e madesta ma me kase mi cho yete se obi awu a busam yi ansa na ye ne kwa wakọ me nya ye bia na aka jem se me na me ba me busam wo din kwasase ma me ma sanko fo so ko ma ye hia kwasia ni dua bokun obi amem ko hia kwasia nipa hweye ye nwa ba woni akasa nya me de metu no fo o se brada obeba omra ye ne be chance ma me nso mra obi apa oba onfa na busu ani mra ni entrase ni enhyem kana no ntwa ne sika ma no ente sa de ekoso to atima ko kacha busuafo eduru de ade na mo ka sa azu ebusa na odinai se otua ma no oboa patapa no peso de bam ye hwe ni ye na obi amfa sa we nsu ade na ente sa masa eye okay yamfa ni aha nkwa prinkes mafie tini ye ka cho se o ha wani abeduru Sompa Asem Mpe Nipa o se ugu na birim anumere ga no wabubu me anka mo amunim wabubu me papa ahobrase a wada nyina echi wodi akasa no edumja but eno so nkyere se ya nyiska no sika no de edanse bo a ye beje na ye de ato ba bia eda itomire bi wa abrabo mu a dinokure chire wunua oba ye me ho akire me bia me ba bi enkoyi nko de ma wi na wunya ya o ba ni bintika tementi no obetima hodi on kakra kubitima ma mere kakra obetim kura tusu a chese mesumu woni ba ni bi betim dia ya mentima ne wo wonya hwe anke efe matwe die na ada kwan ade na kofa so ho nkrata koproto so ekina ye de ade kobo no a ke yakune kwa later oba waje atum ntina nim se nya wodi a na wo kwokire no wase lolo fe no adwene be ne ba wutirimu atimi se koye we nyina tan eni kwanse hu we wo ba mu kemema ne da sa asu we yadi wanye ne ye ata wanye ne ye kura ba bia odam ni se ye kan wani ate waso TV ne tie ne ye wanye ne ye kura kubijwa no so busan koshi bi na ubusan se na asase na eden wo se wasase bo obra emia me de o na mansu bi na obi na pese chinchin on se ebi ananji wo no obeba die bi ko on so obi na ebu no nti na obeso omra e kire obedru na fe ya hunu ne ogwo kazi ochechi mani ngwase e bebere beba enti no ye behwe nanim se omra na masede mi nua ba nso se tomire bi na ade esi ukunu obachi a se hunu se ngwase e bape pachew na company afi uba no wa free odi asem na se bia madam fono no bia mekan yanka mikunu mpene eno nti na mede ma no but enim gwase ya aba wo be ko ba bi se no afre mi wura ma ya ade bi de asi fa cheme madam fu pe busenga sembo amani anza sika asumesi no ana mi sika asumesi mede ma no ise wo mpeti ntu bi a kire me se me mfa nko ana me nsabe ka meko eno basa na yi wanimu a wa ye fie yi sise ko basa ya yakati wanim nyina echi se be me ye smart note mi na ye den akwento kwa kase da wachi o wote voice a o ye den antoka kase da wachi sa antoka we ni solving ya chance nka obo na mane e de no enti next time no ya me enhye ne so ye mema ye bi ye wade bi watim se dipa me pena se me ko ye me bom yira mane a o ma menye yetime ye ba nim guase ba smart baby you say we akwa we wa ye me say obu nse o de akulu ntem enti wo ko ba na e ba na ye fefefe ti misre o hwe na ye ne sa ene da yi o ene network na ye kazi se ko baba ene obraza mai obuzi obese message bi abo o mo say asa post for whatsapp olongo afo o me bia message deliver se murungu amampofo atwetwe ni wuro mampofo enti no sanati enti obaba nyame nshira onso se watima nyamre dia mo adamfo nyame pe banada ibehia ma abonto ye mwate aha wo dia bedan de yetena sesa no a ebe paade no pumasibere ama asumdie aboboano na amani nyina ndio nyame pe adwoada ye mo wofa awoda o nyame pe dadwoada meni ye wura opimso otumfo setu ye di awoda ba ko ye 6 May nti dadwoada birthday na no ohye ofa birthday no ano ohye na me koso aka se birthday kase dafia no enya no birthday Debbie. Ano ohye. Birthday no ano ohye. Na mene mo fa si di birthday abom ano ohye. Onza asante so de wona ekura tumi kura dibire no mu di birthday o mo je ade o mo ncha ade. What can you say?
na me kwa me jase asante panyini edi ni birthday oje ade wonja de ubakodi ewura kane na ato ubakodi ewura kane na ato zo na akwaje de ukwachi ano no mani jirigwa sane wo fanzu ni ebia no penzo asma ama ahemfune de bibia bra mvia because birthday ni na di ache oya ya no akwaje South Africa oya afie de wonni mane mfa afia mfa kakra mfa fiara injani bi ntomeso me dofo pa bi di ni birthday mpacho mo mfa picture na ntiso me dofo pa bi odi ni birthday sa we me girlfriend no mini ofosu na de ne mame me girlfriend ne ho ofese o say yes yeah me girlfriend no ne ho ofese mini ofosu na de ne mame e ba se kwaku sister ne ho ofe me nwale de anka me fa nti unya nwale ya me de ne ma me girlfriend senior di obi abeti asie bia ne ho ofese oba pa awrade nyankopon onhyira o onka ho na onye okese omaniema enkotote emfa emma wabrabo afisese na awrade waye okese nyamesre se oma abrempon yentna wabobo ano ye yomfa mokra bia ado na besi bi osoro mfa ho enhye wonsa Christiana sewa bunsu eye wo dofopa Wofa Lumba the nations anka me na me show ofusu nso se me kan tro se omo awodapa awrade nhira where the party day today eno na mo nkyere na nkomo ne nyede where the party day today oh party awrade dago se bia nkosi ba bia ni se baba ni ya se die me wa ugodro na namu so wa oni wa gugodro na nam ya mi njira bonsi bajo wa na ba bia mu ma wo so ya mi amia ni mo nya wo de mi amia akwasi me no friends of Makum. Ohwa ne mfemfem na the same shape. Yeah, friends of Makum. Now we birthday in advance. Ba oni na no be ya kakra. Oni mra camera papa. Akwasi no the guy named Mochaman. Nyame adman birthday ni sikwasi ada. Na ye maintain. Na so ye fifth. Fifth okay. Akwasi nyame nsha no na we nipa bi opama de to na Makum Simpos and Odini Juma. Akwasi nyame nsha pa onye okese one wase uni omrasa mwase awrade onye okese na me yosa kwasi mochemana no kwasi baba I hope say no ane wo ho awase awrade nsha wontre wachim no onye okese omasika mfa mokra opamade to afedi ne atitiri ni nsa wo so na enema nkotote emfa ma e pacha afi wonsu timi bowuram wo kire wadwene professional way ni nkomo na we na de ya heda mamro ya ade na mamre no abandi no fa frɛ na ekire wadwene polite way fantastic way na ye nyina ye nkonko ye ni bibia anye fefefe number no 0551 931 0551 0548 931 0548 ya koso akayo se aha Sompa Asem Mpe Nipa entino bibia ekire wadwene bia tumidika bra ye bebo hello Ofei ayere Nigeria the nation bishop baby no so nyankra sem bia be fragate nyankra Ministerial producer. Na okwasa mi se onse nya ba mo for dia ne kasa shi. Egwadabuza kan tamze nka o mpeke ko nzu na em so otimi so yesa na ye ne de. Ba fa ntem. Enumure to apontem ba o me so be defi cause na ni be chire baby. Ben be chire baby. Na ofa no shi ga se di o si dia kasa no. The se be in progress. E be sa kanta sa si because e ko fa so fa sa si kama ma ni e ka kitem no. It was to cancel some idea. Yes, no. Unfortunately, you're not office cannot be done. No, no, and go to any more. What is the Dashiki? Yamisha, Nigeria. Hello. Wofa Lumba. Yay! Come up, The Dovada National, na Naire, Omasa Mobianwe. Radia, dear, Mutia. Na me papa police so Edeneka. Who are class 1 table and no Radia de Cristo, where you walk past SK Bolas. Yamene, or what say, Namde Mekasa, Ife, of Akamekajim Abajon can come to him. Sebia, as someone Abedusum Paddy. Major say,
Mone my palm for Mobile Namudi, Achi, Aminiabano, and once on a day back and say, you know, but when we is on a control when you're 3 air Yokofa. Because we are Madame for we mean another day, no more Kaze, Adamofa, and what down for no, a BNE, or man in now, as some of the on the BM Messadium, where Wofa say, SK Bolas, money, and Hello. Hello. Good evening. Yes, my boss. I'm what to say. Radia, dear Dodo. Hello. Me too, on Capao. Eradication. Eradication. Again, I was in a sassy, what part I say, Madame. And the question when you say, what the Madame no in 3 years. Airtime. In 3 years, you can make us say 8 months, as 7 months, I won't walk. Papa do local basic 7 months. What's our manafaka? Aquasa, says Wakotran. And you look at Cassie can or the man why I say, the TNT or the free the few clear but have required. Now that year, so I did Obana, you know, and the question is, I would get what do you know. Asem na show Tobo, Asem na show Tobo, I. And yes, she. Oh, you're close for that. Yeah, why you know? About it. Why not? I go out that also got all by your channel. Yeah, channel. Or bar 1.6 camera. Or bar. Only ready for you. That case where they may invite drama. But who is Kadema who couldn't tell her? So we're talking so bit. Yeah, I did that also about for Catrano. About it. If you can't want out from the matter of Kansana. Abra, what you will be together with you? They have not the way he did do. Huh? I don't know what I'm for a catcher. Oh, what I'm for another cancer. I don't know what you should do. I have no quarter with the Quack. I never quarter with them when you said the man the cat. I am over here. He did Jeremy. Hello. Wofa Lumba. Yee! Me don't get anything crazy. Now one. Back up. Na over. Nzema. Na akunya we ya abai mamenka makuma so so na ehia me pa. Ofa adeni atiti nipa ni penten. Number 1 is guy. Sir. The person to be anti whether you like it or not. Nipa for what I'm saying, the cabbage matter to me. Your mamma could me the tone in term. Yes, yes, who will be dealing at a first camera. Be very, very, very careful. Because I'm found the Nipa putting being a cat or door of your Asem. Would the average chicken tea at your bench when you bounce on because this channel I bet chance is piano. Sesiya na wale samye basa ya dongo ya ane ka wodeni nyina ba ye wade basa the me passe en fa wa afra mo frɛ na okasa boko asa wada asa onaye ni ene na yehwe ofes kan mra atire di kan bra martinana enya minshira wonzo nana nya minshira. Hello. Yes sir. Wofa Lumba. Yes openi Michel. Voice said dead to Major so. Me prefer in crying. And cry 70 womb. My didn't uncle. I been feel too much. Miss me, your doubts, baby. Because what's some joke again? Me feel too much. Yami sure, and I'm too quantity. Amen. You. And open up the catch. Bye bye. Okay, over 20. Okay. I'm going on. Hello. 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 So, Messi, sister, Obama. I say, Fred 3 times a day, but I could dance. I said, the massive program in Jagamende.
Yes, you will go my in your own. As of what Oh, Papa, no, because I'm catching Papa. Asuma. Not just to say, you only know for the Seneca and no young to trust the mobile is in your wedding. Okay, no, so nephew. Hello. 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 Obani gasi ambacho mwajo. Ya mamumboni jumapa moye. Ngabesi record na kodi ya na na me say na mia na ode kuku bi ti o be ni den o de be ka kan ho ana yeke papa yese emu na akwadidie ni ma yensa amfa bi kura enkwadidie bi enka bi ngumti no yento ye bo fa bi ngogu na agu mu wie na afi emu ne ebe why ya samo o de oba mo njini no mo akwan o de ne fa so mo ma nyade mpacho ya tie be ni se na wo kan da some that program no so o wo so dada opanyi Bishop on your thing say Bishop and you nimpe nim say or the car who walk say nimpe nim ano de ya nwene ho kura kom de ya nwene za ade no what the car person who the hell you see about Bible say it say the bonyini no fema wontia it say wo the car and tampana is wontia ko wa nyene wo pure no wo aka wo hell just so you share for you know who say what says so it would come to tampana wo bom pa nyambe ma nkwan go kwakutia anya san wo ka wo hell because the name you pay ko hell more within a minute you pay bump into hell no and you one more money mo chase kan mama madam but modin tu anya sa ko hell okay hello yes open gaze if I send the program why they get the papa. That's it. Ayetio, and our frizo. Hello? Yes, sir. We see. Don't know where the money is. Yeah, that's it. That the Lumba so. Wofa Lumba so. Program papa. Yamin because the futura me ekasachiro me tekere pa amen odasi nyame nchira pa hello yes sir good evening sir actually do at the start in successfully Asante Mampo mfu nyina ho ye obi aho ye wa akati fo nyina ho ye ufu so abo ade se menchia mu nyina ama no na ne kurum ye minti fo so mu nyina ho ye oti apose class one table no ye no to me kaka ne se ikatemo de ma ayo kufa complete mi ye bata na we de ma me me de kaka enyo kanto ho abia me ba university e ma mpo ha ye mi yoku brebo pa na me ni nyina efisi ana nyina ya ki hana middan ne ya dia ne ebom ye na bia titi mo ko pie mo ni ko mbe bia ne na ja me de ka satima mpo ye no ha na ya mi ya ko te franki me brother na ba yo no bada ya no ha no ya duma bi mu kwanyo na venture some of them na mba the pound for front ya dia ya obaya dia ya HR now mi pa no ase onya contract no ya contract no ya obo kaka bi jama ni pita bia ko din ti opekaka sa ya kiti no nje we bia o de braba tele bia ko majma e be tu epekaka ba be ka ga na pita ga bia pana ne brand na abada usuna obekani na mi hawa no tike o da de na tike na yoko bebe no bia opebabi de master bia na ja na fa mko kana mi bia ne okane na ja ofa mko tia 500 eja ya ti fa ata de ya di mata de kola ya di nta bo ata ya jadi eji mai beba ki be ni no ati de me fema da to pa me ko the friend of the so family call me jim sika me sika na se mika na mo ko ba je ni ko jim sika
Mukua na man kwa dia me ho pa beje dem yo ko bebo na me no ha na on kata no mpo na den ka beso sa no yefiri akwaji ne hello yes madam good evening madam I have a short program who was so kasa if I tell a food talker say Mrs. Sister, what Tony Wama may open. It's as it's China, we open by 1 to 100 cities, 200 cities. Just when you not be, she can't call Mamma and you're going to say if you want. And she, Miss Ressa, will feel her no from a fire on Combia. Or shade and she can send home from where you are. That's it. I mean, she sounds to know the idea be correct. Hello. Hello. Yes, sir. Lumba Mabu. Yeah, cool. Made on Yadi. It will be about that. Let's say, Yama, we say, Mamma, or color. Don't we idea? And then you think of the idea, not no war. A person was at home. That. You see, the coffee to be the idea. A bit magic, yeah. Which me again. And the Dana Mafasana, I am a ya, maybe I go home, Mamma, and said, can you for a cafe? There might be no way, man. That man is saying, if I can now get before. It's so big for him, I don't know. I see. I'm putting my band, I just when you could get to police. So, money yet, then why you see a mobile said, never be so dear, on say, metro no. On say, so I would be born in our baby, and now per Dumia Dandy, I shall say, and cause with sympathy about the Nimka Crandino. Ya theatre. Okay, that's it. He said, Momo, no, you cannot. Hello. Last two callers near ko. Hello. Who was who? Unification. Hello. Hello. Daddy. Yes, sir. Madre. Yeah, yeah. Yeah, we comfort. Baba can't say no to talk. I would obit my bayo in to a criminal. I didn't show you do a job, they were from Baba. Me patro yes sorry every Jumadie so now I say Unique Glory Worship Center. Unique Glory Worship Center. Eja kronum nuam papa beba betnase 2 year to pe papa beba betnase ntino na wakoso de afidie na to ha na onam nyame kwa so ababa beboa manema akotote wo wasetenam omno awagoya koide na nyankopɔ de ache ya ya koide na weekend yi emfa ncha kese make do gas okay gas oven papa boy duma